tlamtling chung lawng dawtnak cu ka hmu. Dawtnak zawnruahnak cu minmei lekpang chikhat ah tlamtlinnak um loin sungzatlak ka ton cun dawtnak cu an zuang i an lo. Kei tlamtlinnak ngei lo ka nu na dawtu minmei bang an ṭian i an lo dih. Siseh, Bawipa vel le dawtnak kei ka ca tlamtlinnak Dawtu ṭha ka pe. Bawipa dawtnak he kei hi vawlei cung thil ah a ka ṭhen khotu ding an um hnga maw? Bawipa dawtnak he kei a ka ṭhen khotu thil hi vawlei cungah An um ti lai lo. Bawipa dawtnak he kei hi vawlei cung thil ah a ka ṭhen khotu ding An um hnga maw? Bawipa dawtnak he kei a ka ṭhen khotu thil hi vawlei cungah an um ti lai lo. Ka fa dawt ti ka si cang. Bawipa dawtnak a nganmi ruangah tlamtling ni ah ser ka si cang. Bawipa nang nih na tuahmi ruangah. Bawipa dawtnak he kei hi vawlei cung thil ah a ka ṭhen khotu ding An um hnga maw? Bawipa dawtnak he kei a ka ṭhen khotu thil hi vawlei cungah an um ti lai lo. Bawipa dawtnak zawnruahnak cu hi vawlei cung thil ah a ka ṭhen khotu ding an um hnga maw? Bawipa dawtnak he kei a ka ṭhen khotu thil hi vawlei cungah an um ti lai. Sermi thil nung hna le. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian ṭha tuk i cacawn nikhat ning tuzan zan nganak tiang zong Pathian thiang thlarau nih a kan umpi. Kai ai pummi minung a thong renglo kan si. Online a kan ngaih a rak ngaimi vialte zong a thong thong an si. Tuzan zong hi zat minung hna kan rak chuahmi vialte hi zeidang ruang a si lo i amah Pathian thangṭhat ruah le amah biak ah le a bia rak ngaih ah le a sin i Bawipa sin thlacam ding a si. Rak chuakmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha nan sinah lunglawmhnak van chim ta kan duhmi si. Tuzan zong an ra cuahmah biakinn tlum lawng kan ra lai tiah kan zumh. Ra cuahmah mi siseh a phan ciami vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha CBC Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak van chim kan duh. Pumh thawk hlan ah lunglawmhnak tete Khrihfabu aiawh zong in ṭuanvo ngeitu hna aiawh in lunglawmhnak chim kan duh. Hi program a tlamtlin khawhnak hnga ding caah tuan tein timhlamhnak a kan ngeihpiaktu hi committee vialte kan pastor tein siseh, staff in siseh, chungtel member vialte hna siseh, committee vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak chim kan duh. Chun ah, zan ah, a karlak ah a herh ning in nan retheihnak le nan thabatnak le nan cawlcanghnak vialte cungah kan i lawm i Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh ti kha chimta kan duh. A pahnihnak ah tutan ah Pathian thawngṭha chim nan theih bantukin thlacam piak bak a hau. Minung nih kan chim nain rian a ṭuantu cu Thiang Thlarau a si i thlacamnak a si. Tutan ah hin zarkhat chung bak ah 24 hour in cincik thlacamnak thla nan rak campiak mi hna kan theih tikah kan i lawm tuk. I kan me Khrihfabu chungtel dihlak nan si ah Indianapolis Khrihfabu nan si ah kan speaker te hna kan hlasa te awi kan tutan crusade ah Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan nakhnga ding ca tiah rawl ulmi hna nan um. Dong loin zanṭim zong a tho i thla cammi hna nan rak um. Thlacamtu vialte minung nih aho nih dah cam ti kan in thei hna lo poi lo. Bawipa nih an theih hna. Nan thlacamnak hi khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuanmi nih kan hmuh tikah ngaingai takte ti lo ahcun nan kunnak cio kha nihin ni a theipar kan hmuhmi a si caah nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Nanmah zong Pathian nih nan ca ṭha bik in thluachuah van luhnak an pek ko hna lai ti kha van chim van langhter kan duh. Pathumnak ah tutan hi CBC Khrihfabu nih kanmah Khrihfabu ca tu a si lo i kan community kan miphun caah CBC Khrihfabu hi local chat ah mah biakinn te lawng ah mah ca te lawng a si ti loin CBC Khrihfabu hi kan community Chin miphun vialte caah Mirang ca zongah vawleicung miphun ca tiang zongah Pathian ram kauhnak thawngṭha aupi ding le dirpi ding hi biapi tiah tuah cang si tiah program kan nei i community outreach program in tutan hi Indianapolis Community Crusade kan tuahnak a si. Hi tan ah hin bikin Indianapolis i ummi Khrihfabu dihlak nan cungah kan i lawm tuk, kan dihlak ta a si. Cucaah Pathian thangṭhatnak nan rak chuah tikah aho hmanh mithmai zohnak um hlah seh. Nanmah le nan serem ning tein rak dir u law rak thangṭhat ko u. Hmai chuah duhmi rak chuak u. Nan Khrihfabu zalong te Bawipa nan thangṭhat bantukin zalong tein Bawipa rak thangṭhat u. Thla nan cam zongah zalong tein thla rak cam u law zalong tein rak chuak u. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha chim kan duh i hi tlamtlinnak hnga pastor hna nan cungah kan i lawm fawn. Nan Khrihfabu a thawng na kan thanhpiak. Headset le maw kara dingah thazaang nan pek hna. Pastor te zong nih caan nan kan hmanpi, nan kan telpi mi cungah kan i lawm. A ngaingai tak in vawlei ah hin CEBC, ICBC Zophei ti bantuk kan um nain vancung ah cun bu khat lawnglawng kan si la. Van ah CEBC zong um la lo, ICBC zong um la lo. Vawlei ah hin nan nih Hakha Thantlang kan i tir a si. Vancung ah Hakha Thantlang zong um lo. Jesuh a zummi zum lomi lawnglawng kha OC ko caah vawlei ah hin lunglawm te Bawipa kan thangṭhat i a sunglawi tuk e ti kha chim kan duh. Culawng silo lunglawmnak kan chim ta duh kan duhmi cu tutan ah bik in kan saya le te zong nan dawt tuk hna i zan chiar te nihin ni tiang an nih hi pum di poh zan rian nei hi zan chiar te rawl nan dang hna kan i lo. Zan riah dang ka duh ko nain caan ka nei lo timi nan um kha hna nan caah khan pom dih ah hin ka hin kuttlaihnak te kan tuah peng la tangmi ahcun mu i chonnak biaknak tete zong pumpak kuttlaih duhmi nan tam caah pumpak zong laksawng rak ṭhen te ko hna u. Khi tikah khin zanriah can ai ah laksawng can ai ah caan na ngei lomi vialte kuttlaih pah zong in rak hawikom hna u, rak chawn hna u, rak bia hna u, bia rak ruah hna u law an kur rak tlai hna u. Nan siherhmi tem si le nan siherhmi zong kha pumpak in rak langhter khawh ṭhiamṭhiam a si. Cun kan i harh deuh vak ai pumpak i chawnh cu nan ti zong si le pastor te kan um kan chim u law kanmah nih a herh ning kan rak kan tawlrel piak hna lai ti kha van chim van langhter zong kan duh ṭhanmi ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, tuzan zong a sunglawi tuk Pathian thangṭhatnak hmun khat te caan kan hmang ṭi lai. Kan sia le te nih thlacam piaknak tete ah pumpak ah kan chawnmi nan um kha pumpak in thla ka cam piak seh timi nan duh an kan thanh lengmang bang tuk in Pathian bia hi kan damnak si i Pathian bia ngai rim hna seh ti an in duh piak dih hna. Cucaah cun nan dihlak i state dang ummi zong kha rak ra u. Caan kan nei. Thaizan um rih lai. Sunday hi anmah nih caan an hman rih lai. Cucaah cun zarhpini zong kan pumpi u kanmah bu lawng si loin ka dangdang bu vialte zong zarhpini kan in sawm hna. Khi an hule ṭhutnak kan chiah dih lai kan dihlak tein Pathian thangṭhat ṭinak ah rak kan pumpi u. Zarhpini tiang caan an hmang lai. Thawngṭha ngai hna sih. Thlacam ah kan auh tikah kan chuak u an kan ti tikah an kan auh ning tu in kan chuak lai. Ṭhu dir u an kan ti tikah an kan ti ning kan ṭhu kan dir lai i Pathian nih kan nunnak cio ah Bawipa nih rian ṭuan hram seh law ti kha van chim van langhter ta ka duh. Kan dihlak kan dir lai i Bible ka rel lai. Kan dihlak in nangmah na nunnak pumpak nunnak i apnak na ngei ve lai. Cun tuzan kan program vialte le caan hmangtu vialte nunnak kan ap hna lai i cuticun kan dih tikah praise team nih an kan hruai te lai. Cathiang rel ka duh. Mathai ngan 11 a hme 28. Rethei le thil ritmi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u. Kei cun nunnem le miteidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei i a nuam. Ka thil cu a zaang tiah a ti. Cathiang kan kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhatnak ah a lianngan tukmi Pathian thangṭhatnak kan chim lai. Pahnihnak ah Pathian sinah lunglawmhnak kan chim lai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, na van ṭha tuk. Tuzan i thangṭhatnak ra khomi na van ṭha tuk. Vawlei cungah hin pumh ai pum kho lomi Pathian a duh tuk ko nain pumh ahcun tlaih i thah dingmi minung ruangah biakinn a fuh kho lomi le nangmah bantukin tuzan thawngṭha bia ngaih duh tuk ko nain vawlei cungah a ngai kho lomi minung tam tuk an um. Culak lai i a nungmi Pathian bia ngai khotu na simi mi thluachuak mi vanṭha na si. Pathian sinah lunglawmhnak kan chim hna lai. Mi chambau mi tling lo lawngte kan si, thilrit mi kan si. Kan sual kan palhnak Pathian sinah ngaihthiam kan hal lai i kan thilrit vialte tuzan Bawipa sinah chaan hna sih. Jesuh nih rethei le thilrit mi hna ka sinah ra u a ti tikah hin sual retheimi kan si ah thinlung in lamkip in retheimi kan si ah Bawipa nih kan thilrit chaan ding hi Bawipa nih a kan hngah ko ti hi tuzan ah chim ta ka duhmi si. Kan dihlak iap hna sih, thlacam hna sih. Hallelujah, cungnung bik kan biakmi kan Pathian ka Pa. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Hosanna a thianghlimmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Zumtlak Pathian na min thangṭhat si ko seh. Alpha le Omega Pathian na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, Bawipa kan nih misual vialte a kan khamtu kan Pathian na min kan in thangṭhat. Dawtnak le velngeihnak na kan khamtu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian, tuzan caan ah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih ni tiang kan nunmi kan thaw kan chuahmi na vel si caan na cungah kan i lawm. Na kan zaangfah caah kan nun khawhmi a si. Na zaangfahnak ruangah na thawngṭha hna ngai kho ding caan ṭha kan hmuhmi kan i lawm tuk. Tu zan zan nganak tiang zong nangmah thangṭhat kho ding lam na kan hruaimi kan hmuh caah kan i lawm. Hallelujah Bawipa kan biakmi kan Pathian tu zan caan ah hin nangmah sin lila Bawipa kan in chanh ko. A rami pumpak cio i sualnak le palhnak le tlamtlin lonak le chambaunak na khatmi lawngte kan si. Bawipa kan sining tein kan ra Thiang Thlarau nang nih kan cohlang. Kan sualnak kan ngaithiam, kan palhnak kan ngaithiam, kan chambaunak vialte kan ngaithiam. Na sin kan rat tikah na thianhlimnak kan hrawm law, na vel na ṭhatnak kan hrawm law, tuzan i rami hrimhrim na bia in seh, taksa in thinlung thlarau in luatnak damnak kan hmuhnak ah nangmah nih kan cohlang thlaw kan chuahpiak. kan program, kan caan, caan hmangtu dingmi vialte, aa pummi vialte nunnak na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Hallelujah! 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 Kan in ready maw? A ready mi paoh kan kut beng tuah usih. Hallelujah! Hallelujah! Kan dihlak te Bawipa kan thangṭhat lai. Oh, a va nuam e TV hla ten kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa nih a tuar cang vailamtah cungah. A zummi bawmtu nih zungzal nunnak an ngei. cang. Fing le tlang an lawn dih cang. Na thami kene kan zul, na bawm kan chei tawn. Theipu in an hil tak cang. Hngalpu in an thipi cang. Hallelujah. Kan ram nih Bawipa an herh, saduhthah a si. Amen. Thiang Thlarau in kan hruai. Thiang Thlarau in kan ṭhang law, a lianngan Bawipa. Na mi hna na kan khamhnak atu hal hna seh. Kan ram ca saduhthah in mitthli he kan ṭap tawn e. Kan ram hi philh hrimhrim hlah, Bawipa nang an herh. Dong thiam lo na bia Na bia phuang in rawlṭam ti hal hmanhsehlaw. Kan chim a nuam khun kan Kan chim a nuam khun ka ti, Bawipa nang he cun. Hi he dawtnak dang um maw, na mi hna nih an hngal lo. Kan ram nih Bawipa an herh, saduhthah a si. Thiang Thlarau in kan ṭhang law, a lianngan Bawipa. Na mi hna na kan khamhnak atu hal hna seh. Kan ram ca saduhthah in mitthli he kan ṭap tawn e. Kan ram hi philh hrimhrim hlah, Bawipa nang an herh. Dong thiam lo na bia phuang in. Dong thiam lo na bia phuang in. Rawlṭam ti hal hmanhsehlaw. Kan chim ah nuam khun ka ti, Bawipa nang he cun. Hi lei dawtnak dang um maw, na mi hna nih an hngal lo. Kan ram nih Bawipa an herh, saduhthah a si. Dong thiam lo na bia phuang in. Dong thiam lo na bia phuang in, rawlṭam ti hal hmanhsehlaw. Kan chim ah nuam khun ka ti, Bawipa nang he cun. Hi lei dawtnak dang um maw, na mi hna nih an hngal lo. Kan ram nih Bawipa an herh, saduhthah a si. Thiang Thlarau in kan ṭhang law, a lianngan Bawipa. Na mi hna na kan khamhnak atu hngal hna seh. Kan ram ca saduhthah in mitthli he kan ṭap tawn e. Kan ram hi thil hrimhrim hlah, Bawipa nang kan Dong thiam lo na bia phuang in. Dong thiam lo na bia phuang in, rawlṭam ti hal hmanhsehlaw. Kan chim a nuam khun kan ti Bawipa. Kan chim a nuam khun ka ti, Bawipa nang he cun. Hi hlei dawtnak Hi hlei dawtnak dang um maw, na mi hna nih an hngal lo. Kan ram nih Bawipa an herh, saduhthah a si. Thiang Thlarau in kan ṭhang law, a lianngan Bawipa. Na mi hna na kan khamhnak atu hal hna seh. Kan. kan nunnak ah zeitluk in dah Jesuh Khrih kan herh. Tuzan zongah kan dihlak ten ka sining tein timi hla den Bawipa kan thangṭhat lai. Dawm le nau hna tuzan caan ah nu le pa u le nau chungkhar nih a lungdong cangmi zong tampi nan um kho men. Tutan kan siapa nih tampi a kan chim cang. Vawlei ah nun hnawhchan na ngei rih ko. Hallelujah. Cucaah lungdong ding kan si lo. Tuzan zongah kan dihlak tein kan sualnak zeitluk in tam ko hmanh si lo tuzan ah ka sining tein Bawipa nangmah kan panh tiin kan dihlak tein kan lungthin dihlak tein cuin hla tein kan dihlak Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Ka sining tein nang kan bia. Hallelujah. Tling lo le chambau buin ka sualnak ngei chih buin na ke hram ah ka ra. Ka sining tein nang kan bia. Ka sining tein nang kan bia. Tling lo le chambau buin Ka sualnak ngaihchih buin na ke hram ah ka ra. Ngaihchih buin na ke hram ah ka ra. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong na Na si. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak na na si. Amen. Jesuh nang cu ka lungpi na si. Jesuh nang cu ka lungpi na si. Jesuh nang cu ka dornak na si. Jesuh nang cu ka dornak na si. Jesuh nang lawng ka hna ngamnak. Nang lawng ka hna ngamnak, ka himnak Bawipa na si. Amen. Hallelujah. Jesuh ka zeizong. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong na na si. Thlarau Thianghlim. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak na na si. Jesuh nang cu ka damnak na si. Jesuh nang cu ka damnak na si. Jesuh nang cu ka luatnak na si. Jesuh nang lawng ka teinak na si. Ka nun chung nang lawng kan biak lai. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong. Ka sining tein nang kan bia. Ka sining tein nang kan bia. Tling lo le chambau buin ka sualnak ngaichih buin na ke hrap ah ka Jesuh ka zeizong kan dihlak te Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Ka zeizong kan nunnak a ngeitu Jesuh Khrih a si. Oh, hallelujah. Ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong nang na si. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thiang. Kan dihlak te Bawipa sunparnak kan pek tuah hna lai i vawlei ah kut thlir ko mi na kan kut thlir tuah usih law Bawipa sunparnak pe tuah usih. A sunglawi tukmi siangpahrang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, ka ṭhawnnak na na si. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim, ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, ka ṭhawnnak na na si. Amen. Hallelujah. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan dihlak kan ṭhu lai. Thawhlawm khawltu hmai kan chuak lai. Thla kan cam lai. A thiang, a thiang, a thiang kan biakmi kan Pathian, tuzan na tlang thiang ah minung hi vialte rak chuak in nangmah nih na kan pekmi lila na sinah thawhlawm zong kan rak put khawh caah kan lung ai lawm tuk. Bawipa nih kan thangṭhat ko. Nihin ni a pechantu fanu fapa thinlung dihlak zongah luatnak daihnak tlung ko seh tiah zaangfahnak in nawl. Tuzan kan thawhlawm vialte nangmah kut ah kan chanh i nangmah nih na ram kauhnak caah kan hmanpiak law a petu hna thinlung ah daihnak le luatnak um ko seh tiah nangmah kut cak sawm bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Hallelujah. Ring deuh in hallelujah lo ti ve ro aw. Hallelujah. Hallelujah. Kan bulami te cheu kha Lalpan malsawm se ro se ti din si bai lok tiang. Zainah hian in hmaah Pathian fak leh chawimawiin ka rawn ding dawn a. Ka hlasak tur hi Mizo hla chuan Mizo ṭawng thiam chuan an thiam vekin ka ring a. Ka sak dingmi hi Mizo holh thiammi nih cun an thiam dih lai ti ka ruah. Lai ṭawngin Sailo nu in a let ling a. Lai holh in Sailo nu nih hin a leh i. A ṭhen chuan in thiam ka ring tho a. Micheu nih nan thiam cang lai ti ka ruah. A hla hi a ṭha em em mai a, Pathian hian a inhlanna hla a ni a. A hla hi a ṭhat khawh ning cu Pathian sin i pekchannak hla a si. Kan thiamna, kan finna, kan theihna zawng zawng hi Pathian min pek vek a ni a. Kan fimthiamnak, kan thazaang dihlak hi Pathian pek mi laksawng a si. Min petu Lalpa tan ka hlan e tiah inhlanna hla a ni a. Cu vialte a ka petu Pathian sin i pekchanhnak cu si. Zainah hian ka zai lo ngaithla mai ni loin he hla hmang hian Pathian lo chawimawi ve ula ka duh a ni. Tuzaan ah hin ka hlasakmi a ngaitu lawng si loin hi hla hmangin Bawipa thangṭhat law ti kan sawm hna. A thu an lo kap chuak anga in lo enpui ve nga. Bia kha ka han han kah lai i rak ka zohpi ve law. Pathian chawimawi nan kan hmang dawn nia. Pathian sunparnak caah khan hmang hna usih. Lalpan na sawm cio rawh seh. Bawipa thluachuah in pe hna seh. Ka lawm e. Ready e. Vancung pennak ram lia ruahchannak he nifaka ka li. Sihmanhseh Bawipa tufarnak tam ca ka kal thiam lo. Satan nih ka lem i nangmah hmu kho lo dingin sihmanhseh nang kaltak in kan thla lai lo. Na ka dawt ca kan thangṭhat lai. Na ta ka si zungzal caah ka fimnak thiamnak vialte Bawipa na ta a si. Kei i kan nun chan cu nang thang ṭhat hi. Hallelujah, amen. Vancung pennak ram lei ah ruahchannak he nifaka ka lim. Sihmanhseh Bawipa tufarnak tam ca ka kal thiam lo. Satan nih a ka lem i nangmah hmu kho lo dingin sihmanhseh na kaltak in kan thla lai lo. Na ka dawt ca kan thangṭhat lai. Hallelujah. Na ta ka si e. Hallelujah. Amen. Zungzal caah ka fimnak thiamnak vialte Bawipa na ta a si. Kei i kan nun chan cu nang thangṭhat hi. Amen. Hallelujah. Amen. Tuah maw Bawipa fiang chin in kan hngalh cang. Na sin ka rak kir. Ka tlin lo buin nang nih na ka pom i na ka ngaihthiam. Hallelujah. Ka sualnak vialte hna hi mi nih thei zungzal hmanhseh dawtu bawi nang tu ni cun na cin ken lo na ka dawt sa. Hallelujah. Kan thang ṭhat lai na ta ka si e. Hallelujah. Amen. Zungzal ca Thiamnak thiamnak vialte Bawipa na ta a si kei in kan nun chan cu nang thang ṭhat hi. Hallelujah, amen. Tuah maw Bawipa fiang chin in kan hngalh cang na sin ka rak kir ka tlin lo buin nang nih na um i na ka ngaihthiam ka sualnak mi nih thei zungzal seh dawtu bawi nang tu ni cu na thin ken lo. Amen. Na ka dawt ca kan thang ṭhat lai. Hallelujah. Ta ka si ta ka si hallelujah amen. Zungzal ca ka fimnak thiamnak vialte Bawipa na ta a si kei i kan nun chan cu nang thang ṭhat hi na ta ka si e zungzal ca hallelujah na ta ka si e zungzal ca ka fimnak thiamnak vialte Bawipa na ta a si kei i ka nun chan cu nang thang ṭhat hi. Ka fimnak thiamnak vialte Bawipa na ta a si kei i ka nun chan cu nang thang ṭhat hi. Amen. Lalpa ropui ber rawh seh. Vawiin chu kan hla hmasa ber tang khan a fu nghal em em in ka hria. Mizo in leh Lai tangin a kan intawm. Aw a va nuam e, aw a va nuam em kan ti nghal a. Vawiin chu zanin chu a va nuam em Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah hlimna nunna min petu Lalpa chu fakin awm sela. Harsatna karah pawh, hreawmna karah pawh, harnak ni pawh ni se, hreawmna pawh ni se, kan chhungril nuna thlamuana min petu Lalpa hi an nung a ni. Hallelujah. Chuvang chuan vawiinah hian fak a phu a ni, thangthat a phu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian i fak ang u tih kha kan sawi nawn leh duh a. Hei ka nimin ah pawh ka testimony tlem ka sawi a ni zanah khanin zanin a ka sawi bel duh chu kha tleirawl laiin mi hriat nih kan duh a tikhan theih tawpin thil kan han ti a mawi taka lan maw chhe lo deuh nih te maw nula kan lo ni a ka sam hi maw sen thei lutuk I used to have bright red hair and that was my signature look sam sen ni lo kha ka hlau tuk thin nih chu maw chuan ka sam hi sei deuh in kir deuh in ka ti thin a zingah hian darkar khat te darkar hnih te ka insiam thin a ni I used to get ready for a long time when I was younger before I went to college chuan mi khan mawi nalh ngawih ngawih min hmu se tih kha kan duh thin a ni. But then when the Lord called me when I was 18 years old, Pathian in Pathian thu ama thu zir tura min koh khan khang zawng zawng kha kalsan turin min ti a. Chutah chuanin khawlai ah street preaching te kan nei thin a nih chu. We used to do street preaching and that was embarrassing as an 18 year old, you know. Lal Isua hi lo ring ve rawh u, believe in Jesus ti khawlai a 18 year old anga ka sawi kha ka zak ve thin lutuk a nih chu. Amaherawhchu khatiang khan Lalpan min hrual zel a, and then eventually he called me back home where I had to preach the same good news in the streets of Mizoram. Mi khan kal sual a maw min ti nasa lutuk. Min nuihzat thin, min hmusit thin. Maw min kawk a he mi te hin en teh u zahpui awm lutuk te min ti thin e kan thusawi kha. Mahse Pathian in min kona ni ti ka chian avang leh thlarau khan min luah hneh em avangin leh Pathian thu a ni tih ka hriat avang khan khang zahna mawi tumna mihring hmuh a lan that tumna kha Lalpan min paihsak vek a ni. Ama ropuina tur a nih chuan tiin hlimna leh lawmna in min chhungkhat a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinah hian kan mawina tak tak, kan muanna tak tak, kan hlimna tak tak, kan hausakna chu Lalpa ah zawk a ni tih kan chian hunah heng khawvel thil hi chu hnawmah kan ngai tawh a ni. Hallelujah! I consider all these things rubbish. Money without Jesus is rubbish. Fame without Jesus is nothing. Hmelthatna mawina without God is nothing. Chu chu Paul an a hmu chiang em em a ni. And that's what I want to read before I sing. Philippi bungthum cang sarih asinain ka ca i miaknak a simi hna cu Khrih ruangah suhnak ah ka ruah dih. Suknak ah sungnak ah ka chiar dikin ka hria a si taktak ko. A liangnganmi ka Bawipa Jesuh Khrih hngalhnak ruangah thil vialte hi sung cikcek ah ka ruah dih. A si zeizong vialte hi ka sung cikcek ko. Khrih kha ka miakmi a si khawh ahcun thil dang vialte cu hmun thur ah ka rel hna. Amah i ummi ka si khawh nak nga nawlbia zulh ruang i dinnak si loin Khrih zumnak thawngin dinnak zumnak thawngin Pathian sinin dinnak cu ka ngeihmi a si. Hallelujah. I'd rather have Jesus. I'd rather know Jesus than anything else in this world. He is my joy. He is my peace. Jesuh ka zeizong ti kha voi nei hre chiang leng u. And the song I'm gonna sing is a Mizo song, but it's also translated by Sailo Nu. Thuk chinin Bawipa hngalhfian kan duh ti kha Lalpa ropui nan kan sang e. Vawlei nuamhnak kawl in ka vak vai, rumnak chawva lawng ka rak kawl tawn. Siseh Bawipa ka duh bik nang. Kei ca a ṭha bik e. Ka nunnak hi nangmah ca kan pek. Hallelujah. Ka thiamnak hi nang caah kan pek. Kan ei rosul le. hngalfian kan duh e. Na thisen sung ka caah a luangmi a sunglawi a lianngan hringhran minung fimnak nih a theithiam kho hrim lo ka ca na ṭha tuk Bawipa. Amen. Bawipa hngalfian kan duh e. Na ka dawtnak le zaangfahnak hna hi Hngalthiam ning law nang kan tlautak ti hnga lo Bawipa thukchi nin hngalfian kan duh e. Amen. Midang caah damnak na pek hna. Hallelujah. Siseh nang ca damnak a um lo. A sang tuk e na kan dawtnak lian ngan hi kei ca a sunglawi. Amen. Thuk sinin Bawipa hngalthian kan duh e. Na ka dawtnak le zaangfahnak hna hi hngalthiam ning law nang kan tlaunak ti hnga lo Bawipa thukchi in hngalfian kan duh e. Bawipa thukchi in hngalfian kan duh e. Hallelujah. Lalpa ropui rawh seh. Thawngthan ding pakhat te um i English medium in ngaih a duhmi an um ahcun Hello? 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 Oh. Sa Thiang nih rak than lo ko ti English medium in ngaih duhmi um si ahcun kan recording ah khan device te hmang ko seh. If anyone wants to use English medium, please That's a new provided device. Okay, thank you very much. Pu Karsona thlarau va hrin mi te hi Pathian mal a sawm ti hi ka hmu a missionary Karsona. Missionary minthang Carson nih hin thlarau lei fa tampi a hring ti hi ka hmuh. Pathian thu zirmi kan i avang hin ka zir ka zir ṭhin a. Pathian bia a cawngmi ka si caah ṭha te ruat buin ka cawng tawn i ka hlat tawn. Mi poi ka soi lo nga ka hmuh hi huai takin ka soi duh a. Mi ṭhatlonak zeihmanh ka chim lai lo tiah ka hmur he ka ven tawn. Pu Carson a mission ah a hrin ko khan te hi Pathian na thawh an hmu nasa zual ani. Carson i a hrinmi Khrihfabu nih hin Pathian rianṭuannak khuaruahhar hi an hmuh khun ko rua tiah ka ruat. Australia pawh Norway ah pawh America pawh um se Pu Carson a hrin te hi Pathian hnathawh an hmu ṭhin ani. Norway, Australia khoi hmun paoh a ummi Carson hrinmi Khrihfabu hna hi thlarau lei ah fahringmi a nungmi an si tiah ka hmuh hna. Sihmanhsehlaw cuta tak cun indona um ning ka hre ta. Sihmanhsehlaw cuka cun raldohnak a um tiah ka hmuh. Cu malsawmnak cu in faten in tuten an cang ta. Cu thluachuahnak cu nan tefa hna nih hin an co tiah ka hmuh. Nihmahsela an nu le pa le an pi le pu ten Pathian an ṭihnak kha an kalsan ta em ti hi ka ngaihtuah ṭhin a. Sihmanhsehlaw pipu hna nih an rak ṭihmi Pathian kha an mertak deuh rua hlah maw ka ti tawn. An kalsan a nih vei cun nakin ah cun an ral ve tho ang ti hi ka ring a ni. An kaltak citcet ko a si ahcun an rawk ve ko lai. Nihmahsela an nu le pa te Pathian ṭiang khan ṭih tlat a nih chuan Pathian a thuan hmu zel ang. Sihmanhsehlaw nu le pa bantuk i Pathian tefa hna nih an ṭih si ahcun He ram paoh hi nangmah nih kal tlangin Pathian in a hneh hi ka ring a ni. Nan umnak hi ram zong i Pathian nih thlaw a chuah ko lai. Hallelujah. Amen. Hmanzan ah tlem a zong ka sei tawh a. Tian zan ah khan tlawmte ka chim cang. Mi ai kan fing bik an i lo va. Mi nakin kan fim deuh a si lo. Lehkha kan thiam bik an i lo va. Ca kan thiam deuh zong a si lo. Hnam ropui cu sap ho hi ni a. Miphun ngan cu mirang hen si. Kei pawh kan i ve tho va in kei mi ho hi cu kan ropui lo ani. Kan zong hi kan si ve ko nain kan nih cu kan ngan lo. Thu dik ani cu cu. Cucu bia dik a si. Sihmanhsehlaw khuavel kan ngam na san tur cu. Sihmanhsehlaw vawlei kan teinak ding a ruang bik cu. Keimah nih thlarau thianghlim um hi ni. Kan chung i thiang thlarau mi hi si. Hallelujah. Amen. Sihmanhsehlaw Pathian an ṭih tawh lo ani chuan. Sihmanhsehlaw Pathian kan ṭih lo ci cet ahcun. Next generation te an ral ka hlau tak set ani. A ra lai dingmi chan kan fale hi an rawk dih lai. Chuvang cun Pu Carson a hrin te hian. Cucaah Carson i a hrinmi a tefa hna hi. Keimah nih foundation kha kan hriat a ngai ni. Kan hram bunh kha kan thei peng awk a si. Cucu khawngaih takin lo soi uar turin ka ngen tu cheu ni. Cucu nan philh lo ding ka duhmi si. Tu crusade ah hian Pathian thu ka ron soi ber cu. Tutan crusade i thawngṭha ka chim tinh bikmi cu. Lalpan riamati ka ron kal i cu a dang poh ka ron la soi ngan nakin ah cu. Bawipa nih remati ka rat ṭhan a si ahcun a dang zong ka van chim te ko lai. Pathian in kan tan a dah to ho. Pathian i kan cai a chiah cangmi kha. Pawhchuah dan hi ka soi ber a. Rak lak i phuan hi ka chim duhmi si. Pathian umpuina te keimah nih pawhchuah dan ka soi ber a. Pathian i chung le pumpi mi hi leng i phuan hi timhmi si. Bible chuan vanram chabi min pek tawh thu a sawi a. Bible nih cun vancung tawhfung a kan peknak kong kha a kan phuanpiak. Mahse poi em em cu. Sihmanhsehlaw a poi ngaimi cu. Chabi umnak hriat lo thei a. Tawh umnak kan hngal lo kho. Chabi nei mahse umnak kan hriat lo chuan. Tawhfung i um hmanhsel a umnak kan hngalh ṭung lo ahcun. Motor ṭha a nung thei lo. Motor ka ṭha zong kan hong kho lai lo. Kan inn ropui tak ah kan lut thei lo. Kan inn ṭhapi chung zong kan lut kho lai lo. Lalpan vanram chabi pe to sia. Pathian nih vancung tawhfung an pek cang i. Vanram cu lei ah pawthlak thei a. Vancung pennak hin na chungah na sinah vawlei ah. Hallelujah. Amen. Thy kingdom come. Na pennak tlung ko seh. Vanram kan nan thlen ringawt ti lo. Vancung khua i va phak khi a si thlu lo, a si men lo. Heta hin a pawthlak thei a. Kan phak na ding vancung khua pennak i hika i thlak i umter khi. Hallelujah. Amen. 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 Cu cabi cu kan hriat a ngai ni. Cu tawfung cu kan theih herh taktak mi si. Saiha Mizoram district pakhat ah tlung khat cu rong kan bawl a. Mizoram district pakhat a simi Saiha ah Bawipa rian kan ṭuan i. Thu ka sei zawh hian ka veilam pang ah hin Pathian hnathawh ka hmu a. Bia thawngṭha ka chim khawh ah ka kehlei kam tlar ah khin Pathian rianṭuannak khuaruahhar ka hmuh. Cutiang a Lalpan hna thawh tawh rengreng chuan. Cu bantuk i Bawipa nih rian a ṭuan taktak tikah. Healing ni lo. Damnak, pum damnak men si lo. Miracles a thleng ṭhin ani. Khuaruahhar thil hi a cah phan tawn. Ka au ta vak vak mai a. Ka au thangpi ka au i ka au thuahmah i. Taksa thar a lo thleng ka ti a. Taksa thar. Pumsa thar, taksa thar a rak phan. Ruh thar a lo thleng. Ruh thar an rak phan. Taksa peng thar Pathian in a pe cheu ka ti a. Pum nge a thar thar an rak phan thluahmah. Esther nih a hmeichhe nula pakhat. Esther an timi nungak pakhat a um. Building cung songa vel atangin a tla. Building inn sangpi cung khin a hung tla i. A spinal cord a sawhchia ani. A keng ruh ruangpi hi kiak. Aizawl ah an tlan phei hnga la. Aizawl sii ah an rak tlikpi. Tichuan doctor te an en chuan a ruh a keh vek an ti a. Sibawi te nih an hon zoh tikah a ruh a sop i a kuai dih an ti. Spinal cord keh doctor in a ti dam thei lo. Hnulei keng ruhpi a kuai a kek dih cangmi sibawi damh khawh si lo. A ruh ke cu an zai ta. A kek a kuaimi a ruh cu an hon hlai tikah an la chuak ta ni. An lak piak i wheelchair ah ṭhu ta. Cuticun wheelchair ah cu ṭhu ko. A ke in lei a rap thei to lo va. A ke nih zeihmanh tuah kho ti lo. A ke ding le vei cu in len hlei ni. A ke e le ke le or kha aa aa tia kho ti lo. Wheelchair in an ron nor ve a. Wheelchair in an rak hruai i. Heal tur a nei tawh lo a nih chu, dam tur a um tawh lo a nih chu. Dam ding zeihmanh a ngei ti lo. A dam hngami kha um ti lo. Nimahsela chumi zan cu miracles a thleng ta. Sihmanhsehlaw mah cu pakah cun Pathian khuaruahhar thil a rak phan. A hnungzang ruh kim tawh lo ah chuan. A hnulei ruh a um ti lo, a tling ti lomi cu. Pathian in cawp le zil in ruh thar a run pe a. Pathian nih lak hruakpi in ruh thar a hun pek ka hmuh. Hallelujah. Amen. Wheelchair atang a tho ta. Wheelchair cun a hung tho ciammam i. A run kal chuak ta ni. A hung kal i. A nu ṭap na sem em mai a. A nu cu ṭah lawng a rian ko. A dam a ni ti kan la soi ngam lo a ni. A dam ti kha hohmanh kan chim ngam lo kan hmuh ko nain. Aizawl ah lo kal ro kan ti a. Aizawl rak rau kan ti hna i. A ruh an paih tawh cu polythene an keng a ni. An hlonh cangmi a ruh cu plastic in an hlonh ken i. Doctor te cun a spinal cord cu MRI le CT scan an ti sak a. Sibawi te in MRI le CT scan in ṭha an check cang hnu ah a um ti lo an timi si. A ruh an paih sak tawh pawn ah keng reng cungin. A ruh an hlonh piak cangmi hon i ken bu cun. Spinal cord thar a lo um a ni. A ruh thar a rak um ko. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pathian cu min siamtu ne lo. Pathian cu a kan sertu cu pei a si cu. Ford company cun Ford original part a nei a. Ford company nih cun Ford nih a herhmi part a ngeih dih. A dik tiro. Dik tu. Tesla company cun Tesla motor original part a nei a. Tesla sertu company nih Tesla zong a ngeih ṭhiamṭhiam. Khawvel cun duplicate part cu min pe ve thei. Vawlei thiamnak nih cun a duplicate a lem ca kan pek khawh. Mahse min siamtu Pathian cun original part min pe thei. Sihmanhsehlaw kan sertu Pathian nih cun a tak muhi na kan pek khawh. Hallelujah. Amen. Zanin ka soi duh ber cu. Tuzan i chim ka duh bik mi cu. Van kan nan thlen ringawt ni lo. Vancung khuai va kai men khi ka chim duh mi si lo. Pathian ram hi a lo thleng thei. Pathian pennak kan cung a tlung dingmi hi si. Hallelujah. Amen. Zanin in lo thleng rawh seh. Tuzan ah cu Pathian pennak kan cung a phan ko seh. Pathian ram ah cun Pathian pennak chungah cun in ti thinrimnak um lo va. Thinhunnak a um lo. In huatnak um lo va. I huatnak a um kho lo. Hallelujah. Amen. In remna te lo thleng ṭhin. Remnak a um, daihnak a um. Tuna pawh in ṭan to a. Tu zong ah thok si cang. Mah ti ko khan ti bik um loin. Mah Khrihfabu bil theng a um lo. In lungrual takin Lalpa sipai kan puk. Lungrual in Bawipa ka dangṭhat kho ti hna. Pathian ram a lo thleng mek a ngei. Pathian pennak kan chungah a rak phan cuahmah. Amen. Thusoitu ngei pawh hi. Thawng chimtu keimah zong hi. Lai Lai Lairam ah khuasa lo min ti lo a. Lairam ah ummi si lo nan ka theng lo i. In remna thleng mek a ni. Rualrem tein nan ka zoh i. Cuta Pathian hnathawk kan hmuh ropui zia hin rem. Tuzan hi bantuk i Pathian rianṭuannak khur kan hmuhmi hi. Hallelujah. A mak tuk tu. Amen. Mah nih kan in rem lo hian. Mah le mah kan i rem lo ah hin. Tungkar ah blessing kan cang tur kan cang thei lo. Thluachuah kan hmuh hngami kan hmu tawn lo. Cuvang cu kan in rem hian. Cucaah kan i rem ah hin. Pathian ram a lo thleng thei ne. Pathian pennak a hung pha tawn. A thil ti theihnak pawl lo thleng thei. A ṭhawnnak a hung pha tawn. Zan kan zir ber tur cu. Tuzan kan cawn hngami cu. Lalpan ki chabi pe tawh cia. Pathian nih tawfung an pek cang. Herh hon dan kan zir dong i. A hon khan rian si ko. Hallelujah. Amen. Engang tak nge tam umang ka hre lo. Zeitindah a rak cang hnga ka hngal lo. A ban tam dawn tak em. A tam taktak mi thluachuak hi si ko lai. India ram ah rawngbawltu pakhat chuan. Indiana, India nge Indiana. India ram. India ram i thawrchimtu pakhat nih cun. Pathian in van min hmuh tir a ti. Pathian i van khua khi ka hmuhter i. Kutbung te ka hmu a ti. Kutbul hna ka hmuh hna. Kebung te ka hmu a ti. Kebul hna ka hmuh hna. Tichuan fridge te ka hmu a ti. Fridge. Yes, fridge, refrigerator. Oh, fridge zong ka hmuh hna. Yi khe tatta. Hebrai ṭawng, Hebrai ṭawng. Hebrai Kawl ṭawng. Yes. Ka ti ka hmu ṭeu mai a ti. Kha bantuk kha phunphun ka hmuh hna. Pathian cu ka zawt ta. Pathian cu bia ka chal. Lalpa kutbung te ke bung te hi nge om sia ka ti a. Bawipa vancung khua i kebul le kutbul um in a zei sullam si ka ti. Aw khuavel in dam lo hun a ka ron pek tu cheu ti a. Aw vawlei nan herh tik caan tu kan pek hnga ding pei si cu ti. Mase min dil si lo lo Pathian. Sihmanhsehlaw nan ka hal lo cu ta ti. Don't limit God. Pathian hi limit su. Pathian hi a ram ri ser piak hlah. Pathian hi limit su. Pathian hi ri ser piak hlah. Hallelujah. Amen. Zau takin beisei rawh. Kau pe atam kho chung tam in ruahchan tuah. Kan rawngbawlnak Pathian a thawk ka hmuh cu ka sei hlei tuk ang ti ka hlau a. Kan rianṭuan lei Bawipa hmual a langh ning hi chim ahcun tam tuk khi si. Chim cawk hmanh khi si. Hat Thinlung hi lung hi a thar dong te ka hre tawh a. A thar hlam bak a hmu min um cu. A cikong pahnih an zeihchiat tawh nu. Ci hi a kalnak hri an chah piak cangmi an hlai piak cangmi zong hi an nau in hlonh piak cangmi te hna. No te pai pok a hre tawh a. Cu tluk si ko mi fa ngei ṭhan zong an um cu. Cu note cu mi ron phone ṭhin ani. An hrinmi fate naute na ka chawnh cu. Pathian nih ti thei lo nei. Pathian nih hin tuah kho lo a ngei lo ve, a ngei lo ve. Hallelujah. Amen. Aizawl ah kan ṭhianu pakhat hian. Aizawl i kan hawinu pakhat nih cun. Poisa puk min dil ṭhin a. Phaisa cawi a ka hal tawn i. Poisa puk min dil ṭhin a. Phaisa ka cawi cawi ka hal tawn i. Ka ning thei lutuk a. A ka neng tuk i. Sihmanhsehlaw tu na kan hriat cu. Sihmanhsehlaw cu kei ka ruahmi cu ka hngalhmi cu. Mizo lal thlah te zing mi lo nia. Cu nu cu a kong ka hlat tikah Mizo hlan an pipu chan i bawi fanu kha rak si. Bawi thlah rak si. Amah pon a lo in hre lo. Amah zong nih bawi ci ruang a rak si kha rak hngal lo. India sorkar hian dan thar a siam a. India cozah nih hin phunglam thar rak ser i. Lal thla te reng reng cu. Bawi phun hrim cu. Poisa pe ṭeuh dawn i. Phaisa tam rak pek cang hna. Lal thla ni ti an hre lo a. Bawi phun a si aa hngal bak lo. Rethei deuh bang hin a um a. Cu ruangah cun sifak rethei in khua a sa. Kei tak ngial pawh poisa te min dir. A kei theng nai phaisa cawi rak ka hal cu. Masi tu na cun ni na hre to a. Sihmanhsehlaw atu ahcun a sinak ai hngalh cang caah. Lal thla ni ti a hria. Bawi phun a si, bawi hrin a si ti a hngalh cang caah. A tan thil tam tak a um a ni ti a hria. A caah thil tam tuk a ngeihmi um dih. Engmah min dil tawh ngai lo. Zeihmanh a ka hal ti lo. Ka ho hun ah keimah ka dil tawh zong ang. Ka ṭin tikah inn ka phan kan hal cang lai. Nang pawl lal khai ni. Nang zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in bawi hrin na si. Hallelujah. Lal khai ni. Siangpahrang fa na si. Isua thisen zawmpui ni. Jesuh Khrih thisen i hrinmi na si. I tan thil tam tak a um ani. Na caah hman cawk lo thil tampi a um. I hriat lo avang hin i mang ang mai. Na hngalh lo ruang men tu ah sifak um in ummi a si. Vanram chabi min pe a. Vancung khua tawh fung pek na si cang ti hngal. Chungkua kan nih avang in chabi min pe ta. Chungkhar a si ca tawhfung kan pe. Hallelujah. Amen. Engkim i kan ta ni avang in chabi min pe a. Pathian nih hin a tawhfung kan pek cang eh. Kei nih cun umnak kan hre lo. Sihmanhsehlaw a umnak kan hngal lo hi. Kan lo ti bo a. Kan thlau thulh tawn. A mang an thla kan i. A poi taktak. Zan chabi kan zir dawn a. Tu zan i kan cawn hngami cu tawhfung kong si lai. Pathian thil ti theihnak kan herh hong dawn i. Pathian ṭhawnnak cu kan hon lai i a rak chuak lai. Zan in a zo ngal vet dawn lo a. Tu zan ah hin a dihlak in chim lai lo. I haw hnu i hmang chun zom zel dawn i. Na ṭin hnu ah khan na hman thluahmah lai. A dih kho lai lo. Amen. Amen. Zan in a kan thupui tur cu. Tu zan i kan biatlang tarmi cu. Amak i ti mai thei. Na khuaruahhar men lai. Zawl nei ni. Prophet na si ti hi si. Thu puang rawh. Bia cu phuang tuah. Amak i ti mai thei ni aw. Na khuaruahhar men lai. In ngai ang khai ni lo ni aw. Na ruah bang khan na si lo fui ei. Bible in a hril dan che ka hril dawn che ni. Bible nih aho na si an chimh ning hin kan chim lai tu zan ah. Hallelujah. Amen. Zawl nei ni. Prophet na si. Thu puang rawh. Cucaah bia cu phuang ko. Zan kan zir dawn ni. Tu zan kan cawng hna lai. Thupuan bung khat cang ruk ah chuan. Biathlam dal khat paruk chung kan zoh tikah. Pathian le Pathian le a pa tana a pa caah lala le siangpahrang le puithiam a min siamtu hnenah tlangbawi a kan sertu sinah cun amah hnenah ngei chuan amah sinah cun ropuina le rorelna cu um rawh seh. Sunparnak le biaceihnak cu um ko hna seh. Ngaihtuah chiang rawh. Ruat manh. Pathian le Pathian le a pa tan a pa caah lala le siangpahrang le puithiam a min siam tlangbawi ah a kan ser ti. King and priest ti ni cu. Siangpahrang le tlangbawi ti. Korin khat bung 14 cang thum ah chuan. Korin cakuat pakhatnak 14 pathum ah cun. Mi in thu a puan chuan. Mi nih bia a phuan tikah. Mihring hnenah. Minung sinah. Siamṭhatna thu te. Sersiamnak hna. Fuihna thu te. Forhhleihnak hna. Thlamuanna thu te a soi zawk ṭhin. Hnangamnak bia hna kha a chim hna. Kan Pathian cu chiar. Lalpan man min sawm rawh Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuah ko seh. Amen. Amen. Zawl nei nih. Prophet na si. Thu puang rawh. Bia cu phuang ko. Kan thupui tur ani kha. Cucu tu caan kan biatlang tar si. Old Testament ah hin Pathian in thlan bik a nei a. Biakam hlun lio ah hin Pathian nih hin thim bik mi pahnih um. Bible in en ton thlan bik group thum lian deuh nei ni. Bible nih hin thim khunmi mi bik pathum an um ti kha a kan cawnpiak. Pathian thlan bik te le Pathian thim khunmi hna cu mipui na ran mi nawlpui kan um ani. Zaran an um. Thim khunmi mi bik le zaran an um. Cu Pathian thlan bik group lian tak pakhat cu king lal te kha ni. A thim khunmi mi bik phun thum lakah pakhatnak cu siangpahrang phun an si. Thuneihnak pe bawk ani. Nawlngeihnak zong a pek chih hna. Israel mipui tam tak karah Saul kha a thlang tuk mi ni. Israel mipi lakah siangpahrang Saul kha a thim mi si. Thuneihnak pe bawk ani. Nawlngeihnak a pek. David ah unau kha ti zat zing ah khan a thlang tuk mai ni. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in David zong a unau tampi lakah siangpahrang a thim ve. An thlah te thei na thlang zel ani. An tefa hna tiang in a thim chih hna. Pathian thlan bik group lian tak cu lal te kha an ni. Pathian thim bik mi mi bik pakhatnak cu siangpahrang kha an si. Pathian thlan bik group lian le tak pakhat cu Pathian thim bik mi group pahnihnak ngan ngaimi cu puithiam te khan ni. Tlangbawi hna kha an si. Khang hnam zozai zing ah khan Levi kha a thlang bik. Kha miphun vialte lakah Levi mi kha a hlei na thim bik mi an si. Puithiam ho role cu Tlangbawi hna nih an rian cu zeidah a si? Mipui kha an duh duh in Pathian an bia thei lo va mipui kha. Mipi nih hin direct in an duh tik caan paoh Pathian an bia kho lo. An ṭawngṭai duh cun Thlacam an duh ahcun puithiam te kal tlang in an ṭawngṭai. Tlangbawi te hna hmang in Pathian sin a thla an cam tawn. Pathian in a thil pek an hlan duh poh in Pathian sin i thil pek an pek duh zongah puithiam te an hlan sak ṭhin. Tlangbawi nih an pek piak tawn hna. Inthawinak an hlan duh poh in Raithawinak an tuah tik zongah puithiam te an hlan sak. Tlangbawi hna hmang lengmang in a si tawn. Mipui khan Mipi nih direct in Pathian an bia thei. Direct in Pathian chawnh khawh a si lo, pehtlaih khawh a si lo. Thlan bik puithiam te kal tlang zel a ngai. Pathian i a thim bikmi tlangbawi hna hmang in chawnhbiak le pehtlaih si tawn. I hrethiam em? Theithiam cang maw? Pathian thlan bik pakhat um le cu Pathian thim khunmi mi bik pathumnak cu prophet te kha ni. Prophet hna hin si. Zawlnei te kha. Prophet hna hi. Annih cu khan Pathian aw an hre ṭhin a. Annih lawng nih Pathian aw an theih tawn. Hallelujah. Amen. Pathian aw an hre tlat zel a. Pathian aw an theih tawn. Zawlnei cu an huaisen a ngai em em a. Cucaah prophet nih cun a ralṭhat ngaingai a hau. An environment a thil thleng angin an ṭong ngai lo va. An pawngkam thil a cangmi zoh in bia an chim bal lo. Pathian aw an hriat ang takin An theihmi Bawipa bia ning tu khan huaisen takin thu an puang. Ralṭha taktak in an chim tawn. Hallelujah. Amen. An mit an hmuang pun an soi ngai lo. An hmuhmi thil zoh zong in bia an chim bal lo. Pathian nih an hmuang takin Pathian duh ning tein huaisen takin thu an puang. Ralṭha taktak in bia an chim tawn. Thuthlung hlui ahcun mi bik group lian tak pathum an ni a. Biakam hlun ahcun mi bik ngan taktak mi phu thum an si. A dang zong cu mipui kan ni top. A dang cu mipi zaran an si. Mahse thuthlung thar ropui em em na cu. Sihmanhsehlaw biakam thar aa dan khunnak cu. Ka soi tu hi ka hon phur em. Ka tha a tho tuk e ka sim lai hmanh ah hin. Hallelujah. Amen. Lal Isua Krista a thi khan. Jesuh Khrih a thih khan. Temple a puanzar a thler kan hriat ro. Biakinn chung puanzar kha tlek. Hallelujah. Amen. Kha khan entir cu. Khan i chim duhmi cu. Mibik te le. Mibik hna le. Mipui te inkar ah. Mizaran hna karlak ah. Partisan chah tak ong kha. Thleidannak puanzar kha. Mibik te le. Mibik hna le. Mipui te inkar ah. Mizaran hna karlak i. Dangtu chah tak om kha. Thleidangtu puanzarpi kha. Lal Isua thihna cungah. Jesuh Khrih thihnak nih cun. A ti thler ta. A thle dih cang. Hallelujah. Amen. Thuthlung thar ah cun. Biakam thar ah cun. Mibik te hnenah cong ni tawh loin. Thim khunmi hna lawng si ti loin. Mibik te hnenah cong ni tawh loin. Thim khunmi hna sin lawng a si ti loin. Mi zongzong hnenah. Zapi zaran sinah. Lalpa cungah. Bawipa nih cun. A thlarau a neih ta. A thiang thlarau a toih cang hna. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise Amen. God. Amen. A ropui lutuk. A lianngan tuk ee. A sunglawi tuk ee. Mibik te chan ṭhin kha. Mibik lawng i an rak hmuh tawnmi kha. Isua zarah. Jesuh Khrih thawngin i cang ve ta. Kan zapi kan canmi si, kan comi si. Thupuan bung khat cang ruk ah cun. Biathlam dal khat paruk kan zoh tikah. Pathian le. Pathian le. A pa tan. A pa caah. Lala a ti. Siangpahrang le. Pathian in lala a ruat che. Pathian i siangpahrang an ser cang hi na thei maw? Lalte hriak thih nang kha a thih che. Siangpahrang chiti thuh tawnmi hna chiti khan tuzan an thuh hi. Hallelujah. Amen. Cu vang cu lawm. Cucaah cun pei. Dam lo te kan ṭawngṭai a. Dam lomi hna thla kan campiak tikah. Natna te lo dam ṭhin. An dam tawn cu si cu. Lal hriak thihna vang ani. Siangpahrang chiti thuhnak thawng na si. Natna cungah thu kan nei ni. Zawtnak cu nawlngeihnak ngeitu na si. Ramhuai te thu kan pe a. Khuachia hna nawl kan pek hna. An tlan chiat chin a san cu. Kan ṭhawl hna nak a ruang cu. Lal hriak chin a kan kul vang ani. Siangpahrang chiti thuhnak thawng na si. Hallelujah. Amen. Thil siam zongzong cungah poh. Sermi thil vialte hna cung zongah. Lal ah min dah ni. Bawi ah kan ser. Thil siam cungah. Sermi thil hna cungah. Hriat pol lo tur hei hi. Hihi i vei ah fonh hlah u. Kan mihring puite cungah hla la min dah lo. Kan minung hawi hna cung tu han si lo mu. Bawi Natna cungah te. Zawtnak cungah a si. Ramhuai cungah te. Khuachia vangtam hna cungah a si. Thil siam cungah te. Sermi thil vialte cungah a si ka ti na. Hla la min dah ni. Siangpahrang kan chia. Lal Isua min in dam lo lo dam rawh seh. Jesuh Khrih min in zawtnak vialte rak dam dih. Lal Isua min in sual phual lo in phel rawh seh. Jesuh Khrih min sual ṭemṭawn simi phoi si dih seh. Lal hriak thihnak hei chung om ta ni. Siangpahrang chiti thuhnak na cung um cang. Kut beng ang van ropui em. Kut beng Hallelujah. Amen. Tong le tuhin tu in le phot rawh seh. A let du hi ka thawt na va ding ta seh ti si. Pathian thu ka soi cu ka tui hal ve thei lo. Ani hi a ti hal bak lo hi. Thlarau nih ti din rua. Kan tong le tupa poi Pathian in mala song kho ba le le. A le tupa zong Pathian thluachuah ngai ngai tiah ka ruah. Malaysia om lai chuan in a thau a. Malaysia um lio ah cun a thau a mom ngai i. America om hin a cer tel tel a. USA um hin a der chin lengmang i. Thil tu hi ei khat deuh to ni ka ring a. Thil thlum al he ei tuk lem lu tiah ka ruah. Nizan la ka phone a kho a. Zan zan ah khan a phone ka phone aa ṭin pi. Ka phone mi ron pek le zara. Ka phone a rak ka pek ṭhan tikah. Hotpot kan ei tir ve. Hotpot kan ei ter. A phone kha zeitin dek ka bek ah a rak um cu. Ka khum ba si maw a khum ba si ka hngal ti lo. Mifir ah a ka ruah ti ka phat. Ka fir tuk lo. Pathian malsawmna nge a hawn lui bawk a hre lo. A ṭha e. Hotpot ka ei pha ṭha ve ko. Lal hriak thihnak kha Pathian min pe ni. Siangpahrang chiti thuhnak kha tuzan i kan covo cu si. Hriak thihnak kan don le pakhat cu. Chiti thuh kan hmuh ṭhanmi cu. Puithiam hriak thihnak kan dong ani. Tlangbawi chiti thuhnak hi si kan co ṭhanmi cu. Thuthlung hlui ah cun. Biakam hlun ah cun. Puithiam te kal tlang loin. Tlangbawi hna tel loin. Pathian i pe thei lo. Pathian biak khawh si lo. Mahse tun ah cun. Sihmanhsehlaw tu ah cun. I pindan ah poi ṭawngṭai thei. I pindan ah poi ṭawngṭai thei. Na inn khaan chung hmanh ah khin. Hallelujah. Amen. Pathian biak khawh si. Hallelujah. Amen. A ropui ni aw. Sunglawi tuk e. I chung ko ta poi ṭawngṭai thei. Na chungkhar ca zong direct in Pathian na bia kho cu te. Na chawn kho cu te. Puithiam te cho in an ti thei ni aw. Tlangbawi hna lawng nih an rak tuah tawnmi kha. Lal Isua zarah. Jesuh Khrih thawngin. Direct in Pathian i bia thei. Direct in na tap chak zong khan. Hallelujah. Amen. Kei nih la cu. Kan ni nih le. Kan la ṭawngṭai that si em em. Thlacam kan tha thu kho tuk hoi. Puithiam hriat khi nei cungah um a. Tlangbawi chiti thum i. Ṭhalai te tan i ṭawngṭai thei a. Mino hna ca zong ah direct in Pathian sin thla na cam kho. Myanmar ram tan i ṭawngṭai thei a. Myanmar ram ca zong ah tlangbawi rian na ṭuan kho. I kawhhran tan i ṭawngṭai thei a. Na Khrihfabu ca zong ah tlangbawi rian na ṭuan kho. I chungkaw tan i ṭawngṭai thei. Na chungkhar ca zong ah na ṭuan kho. Hallelujah. Amen. Mi bik te co ti thei ni. Mibik ca lawng a si ti lo. Isua vangin Jesuh Khrih thawng in si. Puithiam hriak thin ei chung um ta. Cu chiti thuhnak cu kan co. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Nizan ah nu ho in ṭawngṭai tlaivar in ka hria. Zan zan nu bu cheu khat zan var in thla nan cam rua. Puithiam hriak thihna ni kha. Khakha tlangbawi chiti thuhnak a si khakha. Taima hle ro. Teiman thlu ngai ko i zuam. Amen. Hallelujah. Amen. Puithiam hriak thihna ni kha. Cucu tlangbawi chiti thuhnak A ropui lutuk. A sunglawi tuk mi si. Pahnih poi soi chaw cha ko. Hi pahnih lawng man hi zan khuadei chim ka duh ko. Mahse kan thupui kha. Sihmanhsehlaw kan biatlang tar ah kir hna usih. Zawl nei ni ti kha ni. Cucu prophet na si ti hi si. Thuthlung hlui ah cun. Biakam hlun ah cun. Zawl nei te cho in Pathian awn hre ṭhin. Prophet hna lawng nih Bawipa awn theih tawn. Zawl nei te cho Pathian in a bia ṭhin. Prophet hna lawng Bawipa nih a chawnh tawn hna. Mahse a ropui zia hi ngaihtuah ngai. Sihmanhsehlaw a sunglawi tukmi pakhat zei ti si. Harsat nei tawh lai in. Harnak na ton tikah. I thinlung ah. Na lungthin chungah. Pathian aw hre ṭhin ani aw. Pathian aw na theih tawn kha mu. Mangan nei tawh lai in. Van na van san tikah. Lalpan nangmah thu sei ṭhin ani a. Bawipa nih nangmah a bia a chim tawn cu. Hallelujah. Amen. A ropui lutuk cu. Cucu a sunglawi tukmi dawh si cu. Mah ni cu kan team kan i hmu khawm a. Zanlei ah kan team member kan hnulei ah kan hmu hna i. Kan team ah nula pakhat chuan. Kan team member chung in nungak pakhat cu. Speaker thil ka lo share lawk ka ti a. Speaker pakhat chim ding ka ngei ti. Ka run kal dawn a ka in bual lai in. Hi ka hi ka rak phak hlan i ka kholh lio ah. Ka thinlung ah Lalpan thu soi ha ti. Ka lungthin chung ah Bawipa nih bia a ka ruah i. A hlut zia hi em ka ti a. Cucu a sunlawinak na hngal maw ka ti. Thuthlung hlui ah chuan. Biakam hlun ah cun. Zawlnei te cho Lalpan a pia. Prophet hna lawng nih an co mi thluachuah dawh si cu. Tunah cu in bual lai Lalpan a pia Atu ah cun naa kholh lio hmanh ah pei na hmuh cang kha. Motor i drive lai Lalpan a pia sia. Bawipa nih pei cu an pek cang kha. Harsa nei taw lai Lalpan thu soi a. Harsat le in te ka Bawipa nih bia an ruah. A zawlei hriak thihna chu. Cucu prophet i thuhnak cu si. I cungah lawm ta ni. Cucu na cungah ummi si. Efesi bung li chang 13 ah te. Efesa dal li hlei Chang 13. 13 ah. John a bung 16 chang 13 ah. John 16 13 ah. Cu zawlei hriak cu i cungah um ta ni cu. Cu prophet thuhnak cu fiang tein kan hmuh na cu. Hallelujah. Amen. Sihmanhsehlaw ta hin kal sual thei a um a. Sihmanhsehlaw ka ni pial sual fawi mi pakhat a um. Old Testament prophet le New Testament prophet role le nang to lo ani. Biakam Hlun chan lio i prophet hna role ṭuanvo le Biakam Thar i prophet ṭuanvo le lo lo. Hena ka soi lo kan ka tuma ka lut hnga lang. Hi ka ka chim ta lai i cun ka tinhmi a lut ṭhan lai mu. Thuthlung hlui ah cun mitin chungah thlarau thianghlim a um lo va. Biakam Hlun lio ah cun mikip chungah Thiang Thlarau um lo. Hei tuna thil i ti sual a thlarau thianghlim ron hriam ti tir tu ang che hian nei lo ani. Biakam Hlun chan lio ah cun thil sualnak pakhat tuah tikah nuamh lo tertu situ catu Thiang Thlarau nei ve lo chung lei in. Thlarau thianghlim kan kawl tawh chuan. Thiang Thlarau kan chung i kan ngeih tikah. Tuma min hmu lo ma se. Aho kan hmuh lo zongah. Dawt kan soi te. Lih kan chimmi te hna. Thil ṭhalo kan ti hi. Thil ṭhalo kan tuah ziarmi hna. Thlarau thianghlim in sual mi. Chung lei in kan sual a kan theihter tawn. Thlarau thianghlim kan kawl tawh vang ani. A kan chungah Thiang Thlarau kan ngeih cang caah. Thuthlung hlui ah cun an kawl lo va. Biakam hlun ah cun kha bantuk an ngei ve lo. David ah pa Uriah nupui lakah uire khan. David zong kha Uriah nupi cung i a sual tikah Amah khan hreom ti na nasa tak a nei lem lo in a lang ani. A thinlung chungah khan har poi tinak a ngei lem rua lo in a lang. A chungah thlarau thianghlim a kawl lo vang khan. Zeiruangah a chungah Thiang Thlarau ngeih lo caah si ṭheo lai. Cu vang cun zawlnei Nathan a hnenah Lalpa thlarau a lo thleng a. Cucaah Bawipa thlarau cu profet Nathan sin a hung phan i. Tichuan thlarau thianghlim kaltlang in. Thiang Thlarau thawng cun. An sual khan va puansak ṭhin. Nathan nih cun a sualnak kha va theihter. Theithiam em? Theithiam maw? Thuthlung hlui zawlnei chuan. Biakam Hlun prophet nih cun. Mi sual an puansak ṭhin. Mi sual kha a phuanpiak tawn hna. In kha thiam em? Theithiam cang maw? Mahse thuthlung thar zawlnei cu. Sihmanhsehlaw Biakam Thar prophet hna tu cun. A in thlak ta. Ai thleng bak. Mitin chungah. Mikip chungah. Pathian thlarau a um to vangin. Pathian thlarau um cang caah. Kan sual hi. Kan sual hi. Min min ron hril a ngai to lo va. Mi nih a kan phuanpiak a herh ti lo. I kha thiam em? Theithiam maw? An soi hma deh khan. An chim hlan pi khan. Thlarau thianghlim na hril. Thiang Thlarau nih a kan theihter cang cu te. Tu man an hrial lo ko in. Aho an hngalh lo hmanh ah. Hriam ti na pe dei to se. Nuam lo serem lo a kan chiatu pe um cang cu. Mi na ron puan sak che kai ngai to lo va. Mi nih a kan phuan piak hnga hau ti lo. Sual hriat ti tu thlarau thianghlim. Sual a phuang tu le hngalhtertu cu Thiang Thlarau si. Nimahsela thuthlung thar zawlnei ti tur cu. Sihmanhsehlaw biakam thar prophet tuah hnga mi cu. Okay, no le. Zawlnei ti tur cu. Zoh u. Sual avang a min rum ngoi ngoi lai in. Sual ruang i lungrethei kek kuai um lio ah. Thlarau Thianghlim in. Thiang Thlarau nih. An mah hun tak ah. An herh caan ah. Fuihna te. Thazaang peknak. Thlamuanna te. Daihnak hnangamnak. Siamṭhatna te. Sersiamnak hna. A puan tir ṭhin. A pek tawn hna. Hallelujah. Amen. Thuthlung thar zawlnei chuan. Biakam thar prophet cu. Mi sual ni tawh lovin. Mi sual si ti lovin. Sual avang a chau te hnenah. Sual avang i zaang a bami hna sinah. Fuihna thu te. Thazaang peknak te hna. Thlamuanna te. Daihnak te hna. Siamṭhatna te an soi ṭhin. Sersiamnak hna kha a pek tawn hna. Hallelujah. Amen. Ṭumkhat cu rong kan bawl lai hi an hmeichhe pakhat a lo kal a. Nikhat cu thawngṭha kan chim lio ah. Mizo zaithiam lar tak a ni a. Amah hi hlasak thiam ngaimi si ka sin a ra i. Kawngkhar bulah hin a ding a. Inn ka hram ah cun a dir i. Mi ron pan duh si. Rak ka fuh cu hei duh ṭung i. Zak deuh siang hin a um. A ning nih a zak fawn ṭung. Milar ani van kei point ka hria. Milar a si ca kei zong ka hngalhmi si, ka theihmi si. A tawp ah cun keimah ka va pan a. A donghnak cun keimah tu nih ka va fuh i. Ka ṭawngṭai sak ning che ka ti a. Thla kan campiak lai mu ka ti. Ka ṭawngṭai cu ṭap ta zoih zoih a. Ka hun cam bak hin ṭap thluahmah ko ai. E ka te mi ron pan mei lo ka ti a. Zeiruangah dah na ka fuh ben lo i ka ti. Ka hlau che lo ka ti a. Kan ṭih cu ta a ka ti. Keimah ka sual bok sia. Kei nih hin le ka sual tuk i pei kan ṭih cu ka ti. Ka sual na zong zong i hmu ve ko la. Ka sual vialte na hmuh ni lai te ka rawi pei ka ngam lo cu. Puang ve kang ti ka hlau Na phuan ni lai te pei ka phan cu ka rak ngam lo nak cu ti. Ṭhianu Pathian hi i hre chiang lo ni ka ti a. Hawi hna Pathian nan hngal fiang lo tiah ka chim. I best friend mihring pawh in. Na hawikom ṭha bik zong nih khan. I thuruk a puan sak lo ang che. Na biathli an chim piak lai lo. Cu ahcun Jesuh hi a rinawm zawk. Cunak cun Jesuh Khrih zumh awk tlak. Hallelujah. Amen. Mi khi ti hlo ngoi ngoi cu. Mi theih na ṭih na phan chung cu. Ege Jesuh min hrilang. Zeidah Jesuh dah ka chimh lai? Chuvang chuan thuthlung thar zawlnei awm zia hre lo ni ka ti a. Cucaah cun Biakam Thar prophet dirhmun na hngal lo tiah ka chimh. Mi sual puansak an i lo. Mi sual phuan piak a si lo ee. I sual cu ka puansak i ngai lo. Na sual phuan piak kan herh lo. Kei ai hre zawk. Keimah nakin na sual nangmah na hngal deuh. Thlarau thil in puihna hmangin. Thiang Thlarau bawmhnak thawngin. I mamawh dan takin Isua chanchin ka hrilh ang che. Na herh ning a herh ning in Khrih kong tu ka chim ding. Hallelujah. Amen. Korin thongkhat bung 14 cang thum ah chuan. Korin cakuat pakhatnak hlei le hlei thum ah cun. Min thu puan chuan. Mi nih thawngṭha chim bia chim puan tikah. Mi sual na ni lovin. Mi sualnak si loin. Fuihna te. Thazaang peknak. Siamṭhatna te. Sersiamnak hna. Thlamuanna te. Daihnak hnangamnak. Soi tur ani. Hnemhnak hna kha chim Hallelujah. Amen. Cu zawlnei hriak cu ka cungah um ve vangin. Cu prophet chiti thuhmi kan cung um ve caah. He ko khan mamaw min hril a ngai lo. Hi Khrihfabu herhmi lam ka chim a herh lai lo. Thlarau Thianghlim in min puan tir a. Thiang Thlarau nih a ka phuan ter i. Cucu min siam ṭha mek ani. Cucu a kan sersiam cuahmah mi hi si. Hallelujah. Amen. In hrethiam em? Theithiam cang maw? Ka lut dawn e. Lut cang ning aw. Zawlnei cu Prophet cu mu theitu an ti ṭhin ani. Mu khotu an ti tawn hna. In soi ho te ang. Ha. Mu theitu in ti te ang. Chim di hna usih aw. Aw. Soi pui mu theitu. Mu khotu ti usih zapi ten. Mu khotu. Voi khat le le. Voi khat chiah. Mu khotu. Zawlnei cu mu khotu an ti ṭhin ani. Prophet cu hmu theitu ani. Samuel pakhat na bung kua cang kua khan a soi tlat ani. Samuel pakhat dal kua cang kua khan cang kua khan a chim. Khawvel hi pahnih um a. Vawlei hi phun hnih na um i. Chiang ro aw he poimaw ni aw. Hika te hi na fian hau. Pahnih um ani. Pahnih um. Tisa khuavel le pumsa khuavel vawlei le khuavel um. Thlarau vawlei tiin. Hrethiam em? Hrethiam maw? Kan chungkua hi family member hi pali chauh kan nia. Kan innchungkhur khar family member pali lawng kan si. Ka nu le pa an la dam a. Nu le pa an dam i. Kei US ah ka ron zin a. Ka US ah ka um i. Ka nau hi India Army nia. Ka nau hi India ralkap si. Mumbai a um bawk a. Mumbai a um lio si. Kan inn ah chuan. Kan inn ah cun. Tisa khuavel ah cun ka nu le pa chauh an cheng ani. Pumsa vawlei ah cun ka nu le ka pa lawng an um. A dik tiraw. Fiang te. Mahse thlarau khuavel ah chuan. Thlarau vawlei tu ah cun. Isuan a umpui a. Jesuh nih a umpi hna i. Pathum. Pathum si cang cu mu. Tichuan vantirhkoh engemaw zat in min umpui bawk a. Vantir vancung mi zeimawzat nih umpi fawn hna. Sawm chuang an nih tawh ka Pahra hrawng hei ti ko usih. Min tibuai ve reng tu ramhuai pahnih thum nen. Cun hnahnawh a kan pe peng tu pahnih thum um rih. Thlarau khuavel ah chuan. Cucu thlarau vawlei ah cun. 13 chung an um ang. 13 hrawng a si lai ti hrawnghrang ruat ko khuavel ah cun pahnih chauh an um ani. Hmuh khawhmi vawlei ah cun pahnih lawng an si nu le pa lawng. Zawlnei cu. Prophet cu. Hmu theitu ni. Hmu khotu a si. Lei ah thil um ang in an ṭong ngai lo a. Vawlei i thil sining in bia an chim bal lo. Pathian hnenah an hmuang in. Khika hmuh khawh lo an hmuhmi khin. Huaisen takin thu sa. Ralṭha in bia an chim tawn. Hallelujah. Amen. Lei ah thil um ti ah rilru an dah lo va. Vawlei thil ah hin an lung an chia bal lo. Cunglam ah thil um ti ah rilru an dah ṭhin. Cunglei tu ah khin an lung an chia tawn. Hallelujah. Amen. Zawlnei cu hmu theitu an ti. Prophet cu hmuh khotu a si. Zawlnei Elisa kha. Prophet Elisa kan theih. Syria sipai te na inn an hual ani. Syria ralhrang hna nih an kulh i. Cem an keng a. Hriam an i ken i. An hual vek a ti hlum an tum. An kulh dih khitkhet hna i. A chiahhlawh cu mangang lutuk a. A salpa cu a van a sang tuk i. Kan thi dawn ani hi ti a. Kan thi ko lai hi te ka pu ka bawipa ti. Elisa cu thlamuang em em mai a. Cu lio Elisa cu hnangam tein a um i. Pathian hin a ṭawngṭai a. Pathian sin thla cam tikah. Lalpa ka chiahhlawh hi a thlarau mit ti meng ve rawh ti a. Bawipa ka salpa hi a thlarau mit auter ko ti. A chiahhlawh thlarau mit a meng chia cu. A thlarau mit a hong dei tikah. Syria sipai ho ai tam. Syria ralhrang vialte nakin a tammi. An cungah Lalpa vantirhkoh te lawm ani. Cungah Bawipa vancungmi rel cawk lo an um kha hmuh. Hallelujah. Amen. Zawlnei cu hmu theitu ni. Prophet cu hmu khotu si ka ti kha. Baptistu Johan a pawh kha. Tipil petu Johan zong kha. Mi cu Jesuh kong kal an en khan. Mi nih Jesuh a rat an zoh tikah. Nazareth tlangval angin an hmu a. Nazareth khua tlangval pakhat bantuk in an hmuh. Mahse Johan ah chuan. Sihmanhsehlaw Johan nih cun. En rawh u. Zohhmanh u. Pathian beram no a ti deh. Pathian tuufano khi. Hallelujah. Tiah a ti. Amen. Thlarau khuavel ah mu tlat. Thlarau vawlei na hmuhmi si bak kha. Prophet Isaiah pawh kha. Prophet Isaiah zong nih. Ngaihtuah chiang rawh aw. Ruat hmanh. Isua pian hma kum 700 ah. Jesuh a chuah hlan kum 7 lio hrawng ah khan. A pian hma kum 700 ah. A chuah hlan kum 7 lio hrawng ah khan. Thlarau khuavel ah lo hmu tlat a. Thlarau vawlei a rak um i. Ti hian a lo ziak ani. Tihin a rak ṭial. Kan tan naupang a lo piang a a ti. Kan caah fapa hrin a si i. A lo piang dawn pawh ti lo. A hrin lai ti zong a si lo. Dawn a ti lo. Lai zong a ti lo. Kan tan naupang a lo piang a. Kan caah fapa pek in kan um i. Lei a thil um angin a tlong lo. Vawlei thil bantukin bia a chim lo. Pathian in a thil buang in a soi ni. Pathian sin hmuh ding in chimmi si. Mi khan an nuihsak ngawt ang. Kha lio ah mi nih cun nihsawh ngai lai, an nihsawh ngai lai. Isua pian hma kum 700 an Jesuh Khrih pumsa a chuah hlan kum 7 lio ah a rak chimmi si mak. Mahse huaisen em em in. Sihmanhsehlaw ralṭha taktak in. Kan tan naupang a lo piang a. Kan ca fapa hrin a si. Fapa pek in kan um ta. Fapa cu pek kan si a ti. Ta a ti lo. Dong to in a sui ni. A cang cangmi thil bantuk in a chim. A hming te la phuah sui ni. A min hna a sak chih. Lei a thil um in a tong lo. Vawlei thil sining in bia a chim lo. Pathian a thil hmuang in a sui ni. Pathian sin a hmuhmi ning in chim. Hallelujah. Amen. Nang po sawl nei ni. Nang zong prophet na si. Nang po sawl nei ni. Prophet na si. Puithiam so ini lo ma. Tlangbawi lawng na si lo. Sawl nei ni. Prophet na si ve. I vel a thil um in tong su. Na paw thil cangmi zo in Pathian a thil um in soi ro. Pathian sin in na hmuh ning in chim. Cu thu cu. Cu bia cu. Tisa a ron cang dawn ani. Pumsa aa cang. Hallelujah. Amen. Isaiah soi hnu kum 700 ah. Isaiah nih a chim hnu kum sarih hnu ah khan. Tisa a cang ta ni cu. Cu a chimmi Jesuh cu pumsa hmuh khawh a rak. Zawl nei ni. Prophet na si. Thu phuang ro. Bia cu phuang ko. Thu phuang ro. Phuang ko. Poimaw ni aw. Biapi tuk. Bible chuan. Bible nih cun. In hma hian. Na hmai ah hin. Nunna le thihna. Thihnak le nunnak. Malsawmna le anchia. Thluachuahnak le chiatsernak. Ka dah ti. Ka chiah ti. Tuna ka soi tak hi a poimawh lutuk. Atu ka chim hlami hi a biapi tuk mi si. A ka ngaih dan chuan. A hlan i ka ruah ning ah cun. Ka ṭhiante cun vanduai ah. Ka hawile cun vanchia i. Thihna an rap a. Thihnak an tan i. An boral ta ni. An lo ko, an rawk. Kei cu ka van nei a. Kei cu ka van nei i. Nunnak ka rap a. Nunnak ka lamh caah. Ka la nung ani. Ka nung ka ti. Van nei angin ka ngai chin. Mi van ṭha ka ruat. Mahsela dam mai la. Sihmanhseh nung hmanh ning law. Mi cheukhat cu malsawm nan rap a. Mi cheu cu thluachuahnak an lamh tikah. Kei cu malsawmnak ka rap lo va. Kei cu thluachuah ka lamh lo tikah. Malsawmnak ka dong lo ani. Thluachuah ka dong lo si ko hui ta ka ti. Van neih thil angah ka ngai chin. Minung lei khel i vanchiat vanṭhat phun khin ka rak ruah bal ti. Ka thiam em. Theithiam cang maw? Kan hma da vang khan. Ka hmai a chiah caah khan. Nihmahsela Bible ka en chiang ta. Sihmanhsehlaw Bible kan zoh tikah. Ra fu lo ni lo. Khi vanṭhat i va lamh khawh a si lo. In hma nunnak le thihnak. Nan hmai ah nunnak le thihnak ka chiah. Malsawmnak le aan chiah. Thluachuahnak le chiatsernak ka chiah. Nunnak cu. Nunnak cu. Thlang ro ti. Thim u law. A thlan a thlan tur a lo A thim i thim ning rak si ai. Hallelujah. Amen. Thlan tur. Thim ding a si. Tuke duh lo vang i ti mai thei. Ahodah duh lai lo an ti men lai. Kan rilru chuan duh ma se. Kan lung nih duh hmanh seh. Kan thlang lo ani aw. Kan thim ṭung lo ahcun. Engtin nge kan thlan ang le? Cin tah kan thim lai cu. Zawlnei ni kha aw. Prophet na si kha mu. Thufing te bung 18 cang 21 ah chuan. Phungthluk bia 18 21 ah cun. Lei thil ti theihnak chuan. Lei nawlngeihnak ṭhawnnak ah hin. Lei thil ti theihnak chuan. Lei ṭhawnnak ah hin. Nunnak le. Nunnak le. Thihnak um. Thihnak a um. A run ti ve le chia. A hon ti vawn. Cumi ngainatu te chuan. Cu a tlaihchanmi hna nih cun. Cumi ngai pawimawtu te chuan. Cu thil a biapitmi hna nih cun. Nunnak an cang ṭhin a ti. Nunnak an co tawn a ti. Hallelujah. Amen. He thui keimah ai rem mawi hi ka fak zawk a. Hi ka i ka fian ning hi. A thil soi hi a fimkhur lutuk ani. Purem maw? Oh. Purem hi a biachim i ai ralring kho takmi si. A thil soi fimkhur lutuk ani. Bia chim ah hin ai ralring kho tuk. Kan mah nunnak le thihnak um a. Kan hmai nunnak thihnak a um i. Cumi thlannak cu. Cumi thim cu. Kan lei ah hin um. Lei ah hin a um. Kan rilru ah ni lo. Kan lung ah a si lo. Kan lei ah um. Lei ah a um. Kan lei kan thlang dawn. Kan lei in kan thim ding a si. Eng a ti nge kan ti chuan. Zia ma cu lei theng cun. Zawl lei ni tlat a. Prophet na si. I thupuan kha poimawh. Na chimmi na phuanmi kan biapi mi si. Mi tam tak cun zawl lei kan ni ti kan hre lo va. Mi tampi nih cun prophet kan si hngal lo. Chiat kan thlang ṭhin. Rawralnak kan thim tawn. Thi ta kan thlang ṭhin. Thihnak hna kan thim tawn. Mizoram khuate reuh te pakhat ah ka si na. Mizoram khuafate ah hin ka tlawng i. Ka thianpa cu zirtirtu ni a. Ka kawipa cu cawnpiaktu si. Helai kan education, American education system le India education system in ang lo va. Hi ka i fimcawnnak system le India aa lo lo. India chuan nursery tang kan ṭan a. India i education system ahcun nursery in kan thok i. Class 1. Class 1 um. 2, 3, 4. 2, 3, 4 um. Kal chho ani. Cutin a kai viahmah mi si. Mahsela class 1 te. Sihmanhsehlaw class 1 ahcun. A fail thei. Cuka cun sungh khawh a si. Fail chuan an pass man repeat char char zel ani. An sung sual ahcun nolh lengmang a haumi phun si. Ai nang lo deuh taro he lai. An lo deuh lo ti. Si ma? An pass ma cun repeat char char mai ni. An on hlan lo pa cu repeat nolh lengmang ding. Ka thianpa kha zirtirtu ni a. Ka hawipa cu school teacher si. An khua ka va zin a. An khua ka va tlawng. Culai ah class 1 ami zirlai pakhat cu. Cuka i class 1 i siangngakchia pakhat cu. Kum 10 ani tawn ni. Kum 10 a um cang. Kum li atang te lehkha an zir tan a. Kum li in cawn hram an thok i. Kum nga khan class 1 ni tur ania. Kum nga an si ah khin class 1 kai ding Kum rak si. 10 ani pon class 1 kha la kal. Kum hra kai zong ah class 1 ṭhiam ṭhiam kha si. Nga te la kal pel thei lo ka ti a. Ziah ma sin on kho lo e ka ti. Beidon thlak lutuk. Ah lungdong bak si ko e. Class 1 a senior ber to a. Class 1 ah senior bik ka si. A thiam thei lo ber tho a. A thiam lo bik ka si hoi. ABC pawl a thiam lo. ABC man khi ka thiam lo cu. Kum 10 ani cu. Kum hra si cang. Cun min hril ta zel a. A ka chimh a ka chimh i. Zirtirtu ho kan beidong a ti. Cawnpiaktu hna kha lungdong ti. Kan in rawn khawm a. Oh, kan i pum khawm hna i kan i ceih ti hna. Class kan som top a ti. Cuticun class 2 ah kan kaiter. A beidon thlak zia cu ti. Lungdong si ngai mi cu. A kum le cun class 1 ah bok kan son thale a ti. A kum ve ahcun class 1 ṭhiam cu kan ṭhum ṭhan. A thiam thei lo lutuk a ti. A thiam khawh lo tu ruang khan a si. An khua ka va zin a. An khua ka va tlawng i. Cumi pa nen cu kan in kawm ani. Cu siangngakchia i a pa he kan i kom i. Eh, a pa kha maw aan chia lo lo na sa lutuk a pa khan. A ruang ka theih cang. A pa nih chiat rak ser tuk caah a si. Ka hrial lai nge pon a fapa cu a pan ti hin a soi ni. Ka theih hngan bak ah a pa nih ti hin. Ka fapa cu mawl chi nia. Ka fapa hi cu mihrut phun khat a si. A a chi nia. Mihrut phun a si. Lehkha thiam thei lo chi nia. Cathiam lo kho phun a si. Engmah ni lo bang. Zeihmanh a si bal la lo. Ka hrial lai pon a soi a soi ni cu. Ka theih ka hmuh hngan zong ah cun heh tiah. A pa khan zawl nei ni tian khe mi lo ha. A pa nih prophet ka si kha aa hngal bak lo. A fapa kha chiat a thang char char ani. A fapa kha chiat a serh thluahmah ko. Engang nge Satan an thawhpui lo reng ang. Zeiruangah dah cu bantuk Satan nih a bawmh lai lo i. A ṭongkam chuak kha. A kaa chuak cu pei. Zawl nei ni. Prophet a si hngalh lo cu. I ka thu chuak hi a poimaw ni aw. Na ka bia chuak kha biapi tukmi si. I kha thiam em. Thiam cang maw? Myanmar ram um ka ngaihsan em em pakhat a um. Kawlram i ummi pa pakhat ka zohcho ngaimi cu. Mizoram ah pawh ka sei ṭhin a. Mizoram zong ka chim tawn i. Cucu Dr. Sasa kha ni a. Cucu sibawi Sasa kha si. In hriat rawh. Theithiam la tiu. Ka ngaisang lutuk amah. Kha kha ka upat bak mi si. A chanchin te ka en ka en ṭhin a. A kong ka hlat lengmang tawn i. An khua kha Lailen pi ania. An khua kha Lailen pi si. A dik ti ro. A dik tu. Mizoram ah ka soi a. Mizoram ah ka chim i. Lailen piau ka ti a. Lailen piau ka ti thi. San piau ning ka hriat tawn. San piu he khan ka ka font sual ta tawn ti. A se Lailen pi ne tro. Piau se lo pi tu rak si ai. Khote ro te ni. Khote fa te khi si. Halkha kan kal dawn pon ka va hmu to a. Hakha kan kal zong ah khan ka rak ka va tlawng ka va zoh. Ka va hmu. Eh ka va tlawng Hakha in ka va ka va pal ta. Airfield an lai kha ka hmu a. Airfield zong ka va zoh. Tichuan in Dr. Sasa cu tunah cun British lal chungkua in chungkuang in an Atu ahcun Sasa cu British siangpahrang nih an fa bantuk an zohmi si. A van ropui tak em. Cutuk van ṭhat le sunlawi cu mu. Mani Maryland kan kal in. Kan hnulei Maryland kan kal ah khan. White House kota ke po thla ka va lak ve zok kha. White House hmai bak ah saphasia sapher pom thla hmang kai thla ve kha. Then ka cu Buckingham Palace kota kan ding zuai a. Then kha cu parking hmai ah chikhat te kan dir ta. Hoi hmai ah. Lal chungkua te in hria ni cu. Sihmanhsehlaw anih cu siangpahrang phun hna he khan an van i thei hna. Lailen pi khua chuak kha. Lailen pi khuafate chuak kokek te kha. Amah soi ka hriat cu. Amah chim ding ah cun. Doctor ka zir dawn hian. Sibawi ka rak cawn lio ah hin. Ka in ziak lut dawn a. Ka min ka pek niki. Sasa khoi khua ngei ni in tia. Sasa khoi ka khua dah na sin ka ti. Lailen pi ka ti a. Lailen pi ka ti hna. World map an hong a. Vawlei cung map an zoh tikah. Lailen pi cun zong a. An hon kawl tikah. An hmu zo lo a. Map zong an hmu lo. Sasa Lailen pi hi khuavel a um lo ani ang an ti. Sasa Lailen pi vawlei um lo an ka ti. Khuate reuh te chuak ani. Cutluk i khua hme te chuak mi si. A nu le pa pawl zik le chiar thiam lo an ni a. A nu le pa zong cathiam lo min si. A pa paw hi a thiam ka ring lo a. A pa zong a thiam ka zum lo. Pu A B an ia. Pu A B si ti si. A min cu ho lutuk. A min zong cu huha lo khi si. A B C A B kha ni mai. A B C D kha si ko cu. A ho lutuk. Zei huha khi si lo. A si a pa cu in soi thei a. Sihmanhsehlaw a pa cu a chim kho i. Pawl khat ka pa sa ti tlat a. Tang khat ka awng a ti bak ve pa he a chim kho ngai. Oi chuang lo a. A ho nih zum hlei fawn lo. Ma se a pa seng ti na chan cu. Sihmanhsehlaw a pass a ti khawh nak. An khua sirtirtu lo kal kha. An khua cawnpiaktu saya rak ah khan. A thuam na lo phurh sak ṭhin a. A angki rak phurh piak i thilri kha. Cu sirtirtu lawm lutuk chuan. Cu cawnpiaktu a lawm tuk ruangah cun pei. Fel em ai. Na fel tuk a ti. Pawl khat ni rawh a ti a. Tang kha si ko rak ti sa khan a si. Cathiam ruangah khan si lo. A nu le pa le kha thiam lo nei ve tho ani. Nu le pa cathiam lo ngei ve mi ṭhiamṭhiam si ko. Khuate reuh te chuak ani. Khuate fate kha si ko i. Mizoram a ron luh dan a soi te kha kan nih hi sa lutuk a. Mizoram a rak luh ning kong a chim le bang ah kan i chuak kho tuk. Doctor ka zir dong khan kan khua hui min tui min support lutuk a. Sibawi si le ka rak cawn ah hin kan khuami nih an rak ka bawmh ngai i. Poisa min pek tur an nei si lo. Phaisa pek an ngei phone tung lo i. Ar te min pe a. Ar hna an ka pek. Vok te min pe a. Vok tete hna an ka pek i. Kha kha ka pu nem lutuk a. Kha kha tam tuk kai phurh hna i. Mizoram ka luh kha Mizoram police ten ka ru e mon tia. Mizoram ka luh pi lio ah khan Mizo police pawl nih khan mihrut thlam an ka si an asin ka ti. Khuate reuh te chuak ani. Khuate te na chuak mi ka si. A soi ro pui ka ti chu. Sihmanhsehlaw a chimmi khuaruahhar ngai simi Kan cu khua kan om lai khan. Kan khua kan um lio ah Ka pa hian. Ka pa nih hin. Ka fapa hi doctor ala ni dawn a ti Ka fapa hi sibawi si lai tiah ka ti lengmang. Tu ma nan oi lo pa in. Ahohmanh an zum lo hmanh ah. Nunnak thang tlat. Nunnak pe thim cu. Hallelujah. Amen. Malsawmnak thang tlat. Thluachuah pe ai thim cu. Lei thil ti theihna hian. Lei ṭhawnnak ah hin. Nunna le thihna um. Thluachuahnak a um. A vel a thil um angin a pan a tong lo. A pawngkam thil a cangmi le hmuhmi in bia chim. Hallelujah. Amen. An khua dinhmun angin a tong lo. An khua dinhmun in bia chim bal lo. Pathian a thil um ang cun a soi tlat mai a. Pathian hmuh ning in a hmuh in a chim tawn. Ka fapa hi Lalpan mal a sawm dawn. Ka fapa hi Bawipa nih thluachuah lai. Hallelujah. A ti tawn. Amen. Sibawi a rak si lai ti tawn. A soi tlat mai ni cu. A kaan a chim peng a phuan peng. A tir ahcun nih thlak ma seh. A hramthawk ahcun nih chuak a lo nan. Cu cu bia cu tisa ron cang ta ni. Pumsa hmuh kho a rak i cang i. Hallelujah. Amen. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu phuang rawh. Bia cu phuang ko. Tunen ka ṭawngṭai pui ṭhin na cu. Tu i thla ka cam tawn cu. Phone call a mi ron petu te hian. Phone in a rak ka sawntu hna nih hin. Kan leader Suu Kyi an ti tawh lo ka hriat ahcun. Kan leader? Suu Kyi. Suu Kyi si ti lo Suu Kyi kha a ze Min Aung Hlaing hna kha hong suak lai e. Oh, Aung San Suu Kyi kha. Mah kha tiang zan Min Aung Hlaing ka ti khawh lomi hngalh khawh lomi kha thlarau zong nih in duh pa rua lo ka ti. Min Aung Hlaing min hi a rem zia rua lo. Kan leader Suu Kyi ti tawh lo a. Kan hruaitu hi Aung San Suu Kyi a si ni ti lo i. Kan leader te zing mi Dr. Sasa ti an soi ni. Kan hruaitu hna lakah Sasa Ka lawm em em na ka hruaitu si an ti cang. Ka lawm em em na chan cu. Ka lawmh khunmi cu Christian Khrihfa leader nih hi ka lawm. Hruaitu ram uk hruaitu. He ram buai avang hian buainak an ton ruangah Myanmar khi Myanmar ah Isua ram ala niang ti ka ring ani. Jesuh nih nei lai. Isua ram ala niang ti ka ring ani. Jesuh ram si lai. Hallelujah. Amen. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu puang rawh. Bia cu phuang ko. I fapa sual zia te kha puang puang su. Na fapa sual lal ṭhat lonak kha chim tuk ti hlah. I fapa zu duh zia te kha soi soi su. Na fapa zurit hai peng na kha chim tuk ti hlah. An chie lo char char lawm. Khati na chim ah khan pei chiat a ser peng cu. Thi dai soi char char lawm. Thihnak pe na ser piak cu. E ting a dam thei ang. Zin a dam khawh ruang hai. Ka ṭha ve tawk dawn a ti point. Ka ṭha ve zang lai ti zongah. Oi om lo i ti a. Ai ha zum awk zum awk ṭha lo ti tawn cu te. Zum rim nam lo ti. Ka in siam ṭha ve tawh dawn a ti point. Ka sersiam cang lai ti ko bu zongah. Oi om lo i ti a. Zum awk ṭha lo ti lengmang cu te. Nangmah zo kan aan chi lo se la. Nangmah nih cun pei chiat ser lengmang cu. I ṭha thei lo ang. Na ṭha kho lai lo. Nang hi cu min ti hreom tu ni. Nang cu a ka sasatu na si. Harnak ka petu na si. Lo piang lo na ṭha zawk tu. Na chuahnak in chuah lo ṭha deuh na ti tawn. Nangmah vang in khom na hreom lutuk. Nangmah ruangah in chungkhar kan bawi vawlei a buai na ti tawn. Aan chi lo na sa thei lutuk. Chiat pei na ser tuk cu. Kha i ṭongkam kha. Kha na hmurka kha. Satan a thawpui mai ang. Satan nih thawchuah lai kha. A sual tultul mai ang. Cutikah cu sual chin lengmang ko lai. I vel a thil om angin tong su. Na pawngkam i a cangmi thil zoh in Zawlnei ni. Prophet pei na si kha. Krista i cangvo bang cun ṭong rawh. Khika lei in dirhmun khan chim. Hallelujah. Amen. Cu thu cu tisa ron cang dawn. Cu bia cu tisa aa can caan phan te lai. Pastor David lah hi. Pastor David lah kong hi. A chanchin ka lo hria. A kong ka theih i. Zurui chin ani a. Zuri tawn mi si. Kholai au vak vak chin ani. Vawlei i zalam i vak tawn mi si, au tawn mi si. An ṭhenawm te chuan. An innpa hna nih. Zu vang in a thi dawn an ti thin. Zu ruangah a thi te lai ti an rak ti mi si. Mahse a nu chuan chutiang chuan a sawi ve ngai lo. Sihmanhsehlaw a nu nih cu bantuk a chim duh bal lo. Zu rui lai ngei pawhin. A rit cuahmah lio zongah. Ka fapa hian. Ka fapa hi. Pathian dong a bawl dawn. Pathian rianṭuantu si lai. Hallelujah. Amen. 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 Ka fapa hi. Ka fapa hi. Isua chanchin sawiin. Jesuh Khrih thawngṭha chim lai. Khawvel ram tam tak ah kal dawn. Vawlei hi a cul dih te lai. Hallelujah. Amen. Mal a sawm tlat. Thluachuah pei pek cu. Mal a sawm tlat. Thluachuah pei a pek cu. Nunnak hang tlat. Nunnak pei a thim cu. I vel a thil um angin ṭong su. Na pawngkam i thil cangmi zo in bia chim ti ci hlah. Krista i canvo bangin ṭong rawh. Khrih nih an pekmi na ṭuanvo na dinhmun ka thei ko. A tir ahcun min nuihsak che mah seh. A ram tuk ah mi nih an nihsawh a si zongah. Isaiah pon kum 700 hmalam ah soi law. Isaiah zong nih kum sarih lio ah khan pei rak chim cang ve kha. Cu thu cu. Cu bia cu. Tisa run cang dawn ani. Tisa cang te ni si. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu puang rawh. Bia cu phuang ko. Zanin thusawi ngaithla te hi. Tuzan thawngṭha hrawmmi hna hi. Kan van van nei tak e. Mi van ṭha nan si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Poisa in a lei zo lo ni hi. Phaisa tampi na cawk khawh lomi si. Hallelujah. Amen. Amen. Cu vang cu i ṭongkam thlak ang che. Cucaah cun na holh ding kha thleng tuah. Zawlnei ni kha. Prophet na si kha mu. Inn in chung boruak ang in ṭong suh. Nan inn chung thil a cang cuahmahmi zoh khan bia chim hlah. An sual ang khan ṭong suh. An sual ning zoh khan chim hlah. Pathian na thil ang in soi rawh. Pathian zoh khin chim deuh mu. Mizoram ah kei pawh min soisel ṭhin a. Mizoram zong ke zong hi mi thangchiat tawnmi ka si. Frederick a thusei cu. Frederick biachim cu. Kan ram sual na te soi ngai lo. Kan ram ṭhat lonak chim bal lo. Kan ram chiat na te soi ngai lo. Kan ram chiat zong chim bal lo. Thun soi taktak chuan. Bia chim taktak tikah. Kan ram i a ṭha vek hin. Kan ram i a ṭha ti a ti lengmang i. Pawn ah kan va chuak a. Leng kan chuah tikah. Ano ṭha le si lo va. Zeipi pa soi ṭung lo. Tiang hi min soisel ṭhin ani. Cu bantuk cun an kan ih sawh tawn a ti. Mahse an bula ka soi cu. Sihmanhsehlaw an sin ka thawhmi hna cu ka chim Kan cu. ram le hnam sual na hi. Kan ram le miphun sualnak hi. Soi tam tak ai hin ka hre zawk ang ka ti. An chim tam in an ka theih deuh. Nimahsela ka huang in ka ṭong duh lo. Sihmanhsehlaw ka hmuh ning ka chim duh lo bia si. Bible in a tiam ang hin ka ṭong dawn. Bible nih a chim ning tun ka chim deuh lai. Ni hnuhnung ah cun, hun hnuhnung ah cun. Caan hmanung ah cun, ni hmanung ah cun. In fanu ten. Nan fanu hna le In fapa ten. nan fapa hna nih Ka thul na sei dawn. ka bia an phuan lai ti. Cu cu ka ṭan tlat dawn ka ti a. Cucu ka dirhmun si, ka ṭanhmi cu si. Ti hian ka soi ṭhin. Tihin ka chim tawn. Doctor ka ni a, medical Sibawi ka si, medical sibawi ka si. Damlo na tak a ron kal a. Damlo a zaw ngaimi ka sin a ra i. Na tak a ron kal a ni. A zaw ngaingaimi, a zual ngaimi si. Heti hian lo soi la dik lo ang tero. Tin rak chim lo dik men lai lo ti. Ina hle mai. Na zual taktak. Doctor ka nia. Sibawi ka si cu mu. A beidon thlak tawh khop mai. Na dirhmun hi lungdong na beidong bak na si. I ṭhat chuah pok a ring tawh lo. Ruahchan ding na um ti lo. Dam khawh ka zum ti lo. Hetiang cia cia na hi. Hi bantuk i a zawmi hi. Mah nih a pok en kol a. Nai zong ka zoh hna i. A thi taw sin. An thi cang cu. Doctor seidan tu na ni lo tiro. Ka sibawi chim ding si ma? Si lo tiu. I ṭhat ka ring tawh lo. Na dam ṭhan ka zum ti lo. Ti hna cu sibawi chim ding si ma? Nangmah cun thi tlang pui. Nangmah bantuk cu a tlangpi an thi lulhmalh ko. An thi cuahmah ko cu. Doctor thil soi dan tur ani lo. Cucu sibawi nih a chim hna mi cu si ma? Ai tlak ma? Beidong su. Na lungdong hlah. Damdawi ṭha tak ka nei lawm. Si ṭha tuk ka ngei. Ken kol cheng a. Kan zohkhenh lai i. I dam le dawn. Na dam hrimhrim lai. Cucu doctor soi dan tur ani. Cucu sibawi chim ding si lo ma? Hallelujah. Amen. Tutan Myanmar ram buai ah pawh hian. Tu lio kan ram buainak zongah. Social media ken hian. Social media ka zoh tikah. A chia hlir an soi. A ṭhalo le lawng te an chim i. In soiselna hlir an soi. Khat le khat thangchiatnak lawng te hen. Satan a in cek tir char char. Satan pa in an cawlcangh ter hmun an pek cu. An chin lo char char. Chiat pei na ser deuh cu. Mi hnam te va soisel su. Miphun dang hna hi thangchiat hna lo. An chin lo sin. Chiat nan ser si kha. Mi pawl te va soisel su. Midang zong chiat thangchiat hna. An chin lo sin. Chiat ser si kha. Ite Satan a hmun kan kin. Chin dah Satan kan tei khawh lai. Malsawm ro. Thluachuah tu pe deuh hna. Myanmar hi a dam le dawn. Kawlram hi a dam ṭhan lai cu. Hallelujah. Amen. Nun na thlang ro. Nunnak cu pei thim ding si cu. Thil thleng angin ṭong su. A cang cuahmah mi thil zoh bia chim hlah. Pathian nih thil mang in soi ang che. Khi ka lei chim ning khin chim. Hallelujah. Amen. America ram kan luh hian. America ram kan rak luh ah hin. Kan ṭhalai te hi. Kan mino hna hi. Cangkanna le. Ṭhanchonak le. Sualnak vangin. Sualnak ruangah. An boral dawn lo. An rawk lai lo. Lalpa an ṭhi dawn a. Bawipa an ṭih lai e. Thlarau Thianghlim in a khoi dawn a. Thiang Thlarau nih a tong hna lai e. Pathian a thawn keng dawn a. Pathian ṭhawnnak an hmuh lai e. He ram hi an ti dam dawn a ni. Hi ram hi a dam lai. Hallelujah. Amen. Cucu phuang che. Cucu phuang. Hallelujah. Amen. Amen. CBC. CBC. Tu na Chin community zong zong. Tu thok in. Lalpan kawhhran mal a sawm zel cu a. Pathian nih Khrihfabu thluachuah an pek chin lengmang hna lai e. In fate Lalpa ṭih zel anga. Nan tefa hna nih Bawipa an ṭih lai e. Nangmah nih kal tang in. Nanmah hmang in. He ram hi a dam le dawn. Hi ram hi dam dah ka hmuh lai. Hallelujah. Amen. Nun na thlang rawh. Nunnak cu thim ko. Hallelujah. Amen. Tu ringawt suh. I rilru khan tu ringawt suh. Na lungthin ah chia men hlah. I lei ah khan om. Na ka in ṭan ko. I lei ah khan om. Na lei in chim na ka in chim. Phuang. Mi tam tak dam lo hi mi ron pan a. Dam lo tampi din rak ka fu i. An nat na soi hi nuam an ti lutuk. an damlonak kong chim nih a lawmh tuk hna. An damlodan story an soi taktak cu an tui thei lutuk. An damlonak kong chim ah cun a thawt tuk hna. An si hliam hliam a. A se a thawt tuk ah hin mah thak in an ti. An soi taktak. A thah bak a thah hna. Keimah nih ka lo muthluk pawh hian. Kan mit a ku i kan ngut ko zong. Ho ina min hrilh phei cu a sei thei lutuk. US ummi nih an fahnak ka chim hoi hna cun an nom tuk hna hin. Myanmar ah nom lai tang an soi a. Kawlram in an van thok ciammam i. Malaysia lu cho le. Malaysia an pial ṭhan i tikhan. America pawl la thleng lo dia. America phak hlan hmanh ah hin. Nuam khan thil tuk ai. A nom tuk hna i chim khawh. Nu ṭhen khat phei cu. Chim cawk hmanh si lo. Nu cheu hoi hna cu. Nu tam tak phei cu. Nu tampi hna cu. Thihpui tham pathum vel hi dam lo nang kol vek a. Thihpi tlak phun thum hrawng hi zawtnak an ngei. An la dam reng hi mak zawk ani. Cuti bu i an dam pengmi khuaruahhar deuh khi si. Soi hi nuam an ti lutuk. An dam lonak chim nih a nuam tuk hringhran nai. Ite natna hi tuipui em em a. Bu le sai bak hin an ei ko cu. Dam lo ei mut reng lai poin. Dam lo? Na dam lo ei mut reng lai poin. Ihkhun i lio zongah. Dam lo ei mut reng lai poin. Dam lo in i lio zongah. Thlarau khuavel ah chuan. Thlarau vawlei ah cun. Lal Isua fawk na vual ah chuan. Jesuh Khrih an tungnak vual liam ah cun. Ti dam kan i ta. Dam cang mi ka si. Hallelujah. Amen. Kan i dawn ani lo. Ka si lai si lo aw. Ta. Dam cang mi ka si. Finish to ni. A dih cang mi si. Ai lim cang mi si. Cucu i soi dawn alawm. Cucu na chim awk a si. Hallelujah. Amen. I dam lo lai poin. Na dam lo lio zongah. Lal Isua cu ka natnak phur a. Jesuh Khrih cu. Ka sualnak phur a. Ka sual nih a phur dih cang e. Lal Isua an vuaknak chuan. Jesuh Khrih an vuaknak hma cun. Ka taksa cu lan amah se. Ka pum cu. Lal Isua chuan. Jesuh Khrih ah cun. Ti dam kan i ta. Dam cang. Hallelujah. Amen. Cu thu cu soi rawh. Cu bia cu pei na phuan peng ding a si cu. Bible chuan. Bible nih cun. Mit sak lo chuan. A derthawmmi nih cun. Ka sak a ni Ka ṭhawng ti hna seh. Hallelujah. Amen. Ka sak lo a ni ti soi rawh seh ti lo. Ka der ti hlah seh. Ka sak a ni. Ka ṭhawng a ti awk a si. Ka Mi ti caktu Isua chuan. A ka ṭhawntertu Jesuh Khrih thawngin ka ti thei. Zeizong ka tuah khawh. Soi rawh. Chim u makhan. Hallelujah soi rawh. Chim u, chim u phuang u. Zawlnei nih thu phuang rawh. Prophet na si phuang ko. Mi su i pasal i fate sual zia te soi soi tawh su ka ti kha. Na nupi na fale palhnak ṭhatlonak chim ti hlah. An lo en ani pon rui thei thil la tang in om ani poin. Rithainak i saltang nun si zongah. Rui thei thil chak zia te soi su. Rithai si ṭhawnnak nga chim len ti hlah. Joseph kha Aigupta ah an luh khan. Joseph kha Egypt ram an rak luh a rak luh ah khan. Genesis bung 50 cang 24. Genesis 50 in 54 kan zoh tikah. He Aigupta tang hin ka chuak dawn a ti. Egypt ram in ka chuak lai e. Aigupta cu Satan a ni. Egypt ram cu Satan ram a si. Satan sal ah i tan reng lai poin. Satan sal na tan cuahmah lio zongah. He thui phuang rawh. Hi bia hi na phuan awk a si. Zu vang hi ka thi dawn lo. Zu ruang ka thi lai lo. He natna vang hi ka thi dawn lo. Hi zawtnak ruang ka thi lai lo. He sual vang hian ka thi dawn lo. Hi sual ruang ka thi lai lo. He Aigupta tang hian. Hi Egypt sal chung hin. Ka chuak dawn a ni. Hi ram in ka chuak hrim lai na ti awk a si. Cu thu cu phuang rawh. Cu bia cu phuang ko. Tisa run cang dawn a ni. Tisa aa can caan a phan. Hallelujah. Amen. David le Goliath in hmachon khan. David le Goliath an i hmaitonh lio ah khan. Goliath kha au vak vak a ni. Goliath kha heh tiah ai hro cer i a au khuang i. Ka thu soi ning to em. Ka biachim nan neng cang maw? Kan soi bel leng aw. Tlawmtian chim ṭhan lai mu. Goliath kha au vak vak a ni. Goliath kha heh ai hro cer i a au khuang i. Oh. Thu soi hi ṭhan hem ka ngai em em a chan chung. Biachim hi te min ka thlu ngai i. Kut ngat a ṭawngṭai ai poin. Kut ngat i thlacam piaknak hin. Thu hi damnak nia. Bia hi damnak a si deuh caah. Hallelujah. Amen. Goliath kha au vak vak mai. Goliath kha au a hrang i. An hlau an bok thup ani Israel te kha. Ṭihnak in an ther i an bok mi cheu cu. An ngam lo ani. An ngam hrim lo. Ente nang pawh maw khuavel ringawt i ngaihthlak chuan. Cu bantukin nangmah zong vawlei lei lawng na ngaih peng in na zoh peng ah na chawnh peng ahcun. Lau nei na man meng ci. Ṭihnak nih an tlaih lai. Social media ah pawh. Social media zongah. Khuavel ringawt i ngaihthlak chuan. Vawlei lawng na zoh a si ahcun. Lau nei na man meng ci. Ṭihnak an tlaih ko lai. Mase Bible lo en rawh. Sihmanhsehlaw Bible zoh hmanh. David a ron din chuah khan. David nun ah khan. A bei ringawt lo. A doh men lo. Thu puang hmasa sin. Bia pe chim hmasa kha. Hallelujah. Amen. Thu puang hmasa. Bia a phuan hmasa kha David kha. A soi khan hriat vek ka ring. A chim khan hal ko lo maw? Nunnak thlang a. Nunnak a thim i. Voina hian. Nihin ah hin. I cho. Na ralchanh mi na zuam cawmi. Sipai hote Lalpa chak ning ka ron kal a. Israel ralkap Bawipa Pathian min in ka ra. Thu puang hmasa ni aw. Bia pei phuan hmasa cu. Voi na i nunnak la dawn a. Nihin na nunnak kan lak lai i. Keimah ka dam dawn a. Keimah nih kan tei lai i. I ruang hi cungleng sava te nan ei dawn. Na sa hi vancung a zuangmi van in ei lai. Khawvel ṭong ai ring in ron ṭong ta ni cu. Vawlei mi na aunak nak na thang khun in au. Khawvel ṭong ai ring in Pathian thu ron puang ani cu. Vawlei mi na aunak awnak in thang in Bawipa bia phuan tikah. Cu thu cu tisa cang ta ni. Cu bia cu a tak in a hung cang. Hallelujah. Amen. Thu puang ro thu puang ro. Phuang hmasa phuang hmasa. An lo puang vek Pathian mi te hin. Phuang u phuang u. Pathian minung nen phuan zalmi si. Abraham kha. Abraham zong. Kum 75 nin. Kum 75 si khan. Fa a neih tur thu. Fa a ngeih dingmi kha. Pathian in a pe tawh. Pathian a chim chung cang. Nihmahsela kum 25 nei chung lo. Sihmanhsehlaw kum 20 le kum nga zong a nei hlei lo. Kum za tling tawh. Kum za phan cang. Ding cang. Tar tawh. A tar cang. A nupui a sari. A nupui zoh tikah. A tar em em tawh bawk. A tar tuk ve hoi cang. Bible en ziak ani. Bible ah ṭialmi si. Nihmahsela Abraham a chuan. Sihmanhsehlaw Abraham nih cun. Rinna thlacham in. Zumhnak bau in. Pathian thutiam cu a ring hlel lo. Pathian biakam kha a lunghril bal lo. Hlawhtlin tir thei ti awi tlat a. Pathian nih a tuah khawh ko ti a zumh tlat caah a zumh caah. Enge tin hre em. Zeidah tuah thei maw? Lalpa cu a chawimawi a ti. Bawipa cu thangṭhat bu in pei a phuan peng. Phuan peng kha. Hallelujah. Amen. Voi ni ah hian. Nihin ah hin. Pathian mi te hian. Pathian mi hna nih hin. Thu lo puang chin. Bia cu phuang ko. Cu thu cu tisa lo cang chin. Cu bia cu tisa a cang te. Hallelujah. Amen. Nang pawl sawl nei ni. Nang zong prophet na si. Thu puang ro. Bia cu phuang ko. Tawp lam kan hei dawn e. A donghnak kan chim lai. Thu puang ka ti khan. Bia phuang kan ti tik hna. I duh duh soi ro ka ti lo a. Na duh paoh kha chim kan ti nak si lo. Lalpa i tan um hi soi an che. Pathian a i tan Lalpan i tan a dah hi soi an che. Bawipa nih na ca a chiahmi tu hi chim kan ti bia si. Hun a tlem deuh to ka soi sei man to. Caan a tlawm deuh cang i tang chim ti lai lo. Heta in Lalpan kan tan a dah hi tam lutuk. Hi cathiang chungah hin kan caah a herhmi a chiahmi tam tuk um. Ka hriat theih chin ah pawh. Ka theih chun hmanh hi. Pathian in a promise hi. Pathian nih bia kan kamh bakmi hi. Ci hnih in an ṭhen a. Phun hnih in ṭhen a si i. Mi bik tan a tiam. Mi bik caah pumpak caah a kammi um. Mi zongzong tan a tiam. Zaran caah a kammi um. Ka thiam em. Theithiam maw phun hnih si. Mi bik ka ti om zia cu. Mi bik ka timi sullam cu. Mari te kha. Mary te hna. I rai nga ti kha. Nau na pawi lai i timi kha. Mi tam tan an i ve lo. Zapi ca si lo. Samson te kha. Samson zong kha. I sam a sei chuan. Na sam a sau lai i. I chakang ti kha. Na ṭhawng lai rak ti. Mi zongzong tan. Zapi ca si lo kha. Tlangval ho kha. Tlangval hna kha. Sam zuah ve ma ula. Samson ruangah na sam zuah man ulaw. In chak phah te Nan ṭhawng hlei lai lo. In thle siau siau ngan me. Na sam kha ai thui salam lai i. Thui lawng ka sa ko lai ti. Samson a bik tan a tiam ani. Samson pumpak ca a tiammi kamhmi si. Chung zong zong an paih vek chuan. Cu vialte cun hlonh nih. Mi zong zong tan a Pathian thu tiam hi. Mi zaran ca Bawipa biakammi cu. 7000 chung um an ti. 7000 leng a um Bible ah hin. Hallelujah. Zaran ca biakam hi 7000 leng a um. Ase Bible kan share kha lutuk a. Cucaah Bible te rel lo tuk i pe na hngalh lo cu. Kan hre lo alawm. Kan hngal lo cu te. Voinin thu puang ro ka ti hian. Nihin i bia phuang kan ti tikah. Lei a thil omang ni lovin. Vawlei thil tu ding zo in si lovin. Lalpa ni ta na dang hian. Bawipa nih na ca a chiah ding te. Pathian thuang in. Pathian bia ning te hin. Ṭong tlat ang che. Phuang. Hallelujah. Amen. Zen rui thei thil avanga buai na tawk in om ani. Rithai ruangah buai men um maw, har tum in um maw? Hetian au chuak la ka duh. Au lo kan duh hna. Min te saktu Isua chuan. A ka ṭhawntertu Jesuh Khrih thawngin. Engkim ka ti thei. Zeizong ka tuah. Hallelujah. Amen. Thlarau a chak lo in ti ong ani point. Thlarau lei zangtermi a timi zong nih. Mi chak lo chuan. A dermi nih cun. Ka chak ani ti Ka ṭhawng ti ko hna seh. I dam lo ani point. Na dam lo zongah. Isua vuakna vual ah chuan. Jesuh Khrih an tuknak hliam in. Ti dam kan i ta. Damter cangmi ka si. Kan i dawn ti mi su. Ka si lai ti si cet hlah. Kan i ta. Ka si cang ti. Kan i ta. Ka dam cang ti. Kan i ta. Ka dam cang ti. Kan i ta. Ka dam cang. Phuang ro, phuang ro. Phuang ko, phuang ko. Cu thu cu tisa ron cang dawn. Cu bia cu tisa a cang te lai. The word become flesh. Bia tisa a cang ti bantuk kha si lai. Cu thu cu tisa ron cang dawn. Cu bia cu tisa a hon cang te lai. Thlarau Thianghlim chuan. Thiang Thlarau nih cun. Cu thu i soi sung ha. Cu bia na chim tikah. Tihin a tawk ka khar dawn. Dong khar cang lai mu. Cu thu i puan cu hngak. Cu bia na phuan tikah. Pathian thu nga thil i soi a hngak. Pathian bia ning in na phuan tikah. Hallelujah. Amen. Zawl nei ni tlat. Prophet na si caah na phuan ding a si. Pathian thu ngai tong hun a hngak. Pathian nih hin na chim lai dingmi kha a hngahmi si. Genesis bung khat cang hnih ah khan. Genesis zarkhat pahnih kan zoh tikah. Hei hian thlarau thianghlim ka hriat dan min thlak vek a. Hika bia nih hin Thiang Thlarau ka hngalh ning a ka thlen dih. Ama cun thlarau thianghlim cu pastor te chauh umpuitu tur ah ka ngai a. Hlan ahcun Thiang Thlarau i pastor mibik hna ta ah ka rak ruah. Kei pawh ka fel deuh lai min umpui. Kei zong cu ka fel le ka din deuh caan ah ka umpi tiah ka ruah. Ka sual deuh cu min kalsan le tu ka Ka sual deuh caan ah ka kaltak tiah ka ruah hoi. Ka thiam. Theithiam cang maw? Mi fel te chauh umpui tu ka Miding hna sin lawng a ummi ah ka ruah tawn. Ka ṭhat lai cu min umpui ang. Ka ṭhat lio ahcun a ka umpi lai i. Cu tiang deuh ahcun ka ngai ni. Aw cu bantuk caan i ummi an ka ruah tawn. Mase he lai cang hin ka rilru thlak. Sihmanhsehlaw hi Bible cacang nih hin ka lungput a thlen dih. Genesis bung khat cang hnih ah cun. Genesis na khat pahnih kan zoh tikah. Lei cu a chia ti. Vawlei cu aa rawk i. A ruak. A lawng i. A thim vek. Muihnak nih a khuh i. Nihmahsehlaw. Sihmanhsehlaw. Pathian thlarau cun a um cil reng a ti. Pathian thlarau nih cun a um hnawh peng a ti. Hallelujah. Amen. Thlarau thil mi zia hi mak lutuk. Thiang thlarau ziaza hi khuaruahhar bak si. Chia. A rawk. Ruak. A lawng. Thim. A mui. A um pui reng ani cu. Cuti bu zong cun Thiang Thlarau nih cun ar tlum in a tlumh hnawh ko. Zan in nun ruak ngoi ngoi om em. Tuzan ah hin nun a lawng ko huam in an um maw? Thlarau Thiang nih min umpui che. Thiang Thlarau nih umpi ṭhiamṭhiam ko philh hlah. Harsatnak tam tak karah thim a ṭhua in hriai om em. Harnak tampi ruangah muihnak chung a ṭhumi um mi nan um maw? Thlarau Thiang nih min a kalsan lo. Thiang Thlarau nih an umpi ko hna philh hlah. Chemek i om em. A rawk cuahmah mi nan um maw? Thlarau Thiang nih min a kalsan lo. Thiang Thlarau nih an umpi ko an kaltak hrimhrim lo. Thlarau Thiang mi a mak lutuk. Thiang Thlarau hi khuaruahhar khi si. Voi tam tak a umpui che ti nang poi ni hriat thin kha. Voi tampi an umpi cang ti zong na hngal bal ko lo ma kha. Hallelujah. Amen. A kalsan lo che. An kaltak hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw harsatnak pakhat kan nei. Sihmanhsehlaw harnak pakhat te cu kan ngei. Mah se tinge hna thawh si lo. Cuti si ah ruangah dah rian ṭuan kun lo. Tinge hna thawh si lo. Ruangah rian ṭuan kun lo i. Unau te thlarau thilim cun nga a nei. U le nau hna Thiang Thlarau nih hngahmi a ngei. Genesis bung khat cang thum ah cun. Genesis dal khat pathum kan zoh ṭhan tikah cun. Pathian ka ṭang cuan. Pathian ka cun. Thu run chuak ta. Bia a rak chuak i. Eng lawm rawh seh. Ceunak rak um seh a ti. Let there be light. Ceunak rak um seh ti nawl a pek. Cu thu ron chuah cia cuan. Cu bia hong chuah bak cun. Cu thu cu. Cu bia cu. Thlarau Thiang nih a thawhpui ta. Thiang Thlarau nih a ṭuanpi i. Eng cu ron om ta ni. Ceu cu rak um ko. Hallelujah. Amen. Nang paw Thlarau Thiang nih min a hnga cu. Thiang Thlarau nih an hngahnak a ruang cu zeiti si? Pathian thu i puan a hngak. Na ka le na lei nih a phuan caan kha hngahmi kha si. Pathian thu i puan che hian. Na hon phuan bak khan. A thu cu ron ti nung anga. A bia cu hon nunter lai i. A ron thawpui hnga langa. An ṭuanpi colh lai i. Thima eng a ron thleng dawn ani. Na nunnak i muihnak a ceunak ah cang lai. Amen. Cu ahcun zawlnei ni. Cucaah prophet na si ti philh hlah. Thu soi rawh. Bia phuang ko. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu puang rawh. Phuang ko. Puang rawh. Phuang ko. I ṭawngṭai dawn. Thla cam hna lai. Ka thu lan soi dan hi mak in ti mai thei. Ka chim ke chim ning hi khuaruahhar men lai. Ka ron ṭawngṭai sak ringawt ceu in dam chuan. Thla kan cam piak hna ruang nan dam men ahcun. Ka haw hun in na leh mai ang. Ka ṭin tikah nan zaw men ṭhan lai. Ṭawngṭai dang ka zirpui cheu ni. Cucaah cun nan zaw ti lo nak nan dam thai nak hnga Hallelujah. cawn piak hna lai. In inn ha pawh. Nan inn zongah Pathian thui puang. Pathian bia phuang peng u. I fate le i tute chung te zong zong. Na tu le na fale na chung le vialte na sin zongah. An chia lo lo to na zong zong. Chiat na rak ser cang hna nak vialte zong. Satan a thawhpui thei ṭongkam i lo hman tawn zong zong. Satan ṭuanpi hawi na rak i sernak zong vialte. Tun ah hin. Atu ah hin. Lal Isua min in. Jesuh Khrih min in. Kan phel vek e. Ka phoi dih cikcek. Hallelujah. Amen. Amen. Lal Isuan. Jesuh Khrih. A thisen in. Thisen nih. Ngaidam che rawh seh. In ngaithiam ko seh. Ṭongkam chia lo hman taw zong zong. Biakam ṭhalo, bia ṭhalo na chimmi vialte kha. An chih lo lo taw zong zong. Chiat na sermi vialte kha. Kha kha thleng dik turin Satan an hna thawk a. Kha vialte kha a tlak i cang ding in Satan rian ṭuan tikah. Mahse Lal Isua thisen avangin. Sihmanhseh. Ngaihdam lo ni ang seh. Jesuh Khrih thisen thawngin ngaihthiam rak si ko. Hallelujah. Amen. Ngaihdam lo ni rawh. Ngaihthiam rak si ko. Nun nei thlang dawn ani. Bawipa bia. Mi chak lo chuan. Hi bia chim u. Ka chak ani ti rawh. A dermi nih ka ṭhawng ti ko hna seh. Mi rethei chuan. Sifak mi nih cun. Ka hausa ni ti rawh seh. Ka rum ti ko seh. Hallelujah. Amen. Sual in a ti buai chuan. Sualnak nih harnak a pekmi hna. He sal in ka tang reng dawn lo. Hi sal hin ka tang peng lai. lai lo. He Aigupta hi ka thi nawn lo. Hi ka chungin ka thi lai lo. He sal atang in ka chuak dawn. Hi sal chungin ka luat rim lai ti awk a si. Nun na thlang ang che. Nunnak cu thim ko. Ka fate hi. Ka fale hi. Doctor an la ni dawn. Sibawi an rak si lai. Federal an lawm dawn. Ram ṭha an um lai. Hallelujah. Amen. Amen. Politics an lawm dawn. British an um lai. Ka fate kal tlang hian. Ka fale hna hmangin. America ram a dam dawn. America ram a dam lai. Pathian a ropui dawn. Pathian sungpar lai. Hallelujah. Amen. Ka fate hian. Ka fale nih hin. Pathian rong an bawl dawn. Pathian rian rak ṭuan lai. Hallelujah. Amen. Phuang rawh. Phuang phuang phuang. Thluachuah bia hi phuang. Phuang rawh. Phuang ko. Cu thu cu. Cu bia cu. Tisa lo cang rawh se. Tisa a cang lai. He natna hi. Hi zawtnak vialte hi. Ka thihpui dawn lo. Ka thihpi ding mi si lo. Jesuh ah cun. Jesuh Khrih ah cun. Tidam kan i ta. Damter cangmi ka si. Ka dam a ni. Ka dam. Ka cak a ni. Ka ṭhawng. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cu thu cu phuang rawh. Cu bia cu phuang u, phuang u. Pathian ma kun in ṭawngṭai ang. Thlacam hna usih. Hallelujah. Amen. Amen. Lalpa. Bawipa. Vanram capi cu min hman ti rang che. Vancung pennak tawfung kan pek cang. Zan ah hian. Tuzan ah hin. Taksa damnak ka dah hmasa mi lo va. Pumsa damnak ka chia hmasa lo ve. Nunnak ah kan nun ah hin Lalpan hnehnak chan a poimawh ber ani. Kan nunnak ah hin Bawipa nih teinak a hmuh biapi bik mi si. Zantin deuh thaw taksa damnak thleng a. Zan fate in tak pumsa damnak a rak phan i. Zan a thleng lo bang ka ti lo. Tuzan ah a phan lo ka ti lo. Kan taksa dam ma se. Kan pumsa dam hmanh sehlaw. Sual i min op tlat chuan. Sual nih a kan uk cungah cun. Kan rilru dam chuang lo. Kan lung a zaw ko rih. Satan cu lo tlawm rawh seh. Satan cu sung cikcek ko cang seh. An chi lo lo to zong zong kha. Chiat na rak ser cangmi vialte kha. Lal Jesuh min in. Jesuh Khrih min in. Lo tawp vek rawh seh. Rak dong cikcek cang seh. Hallelujah. Amen. Lal Jesuh min in lo tawp vek rawh seh. Jesuh Khrih min in dih dih cang seh. Nun na thlang rawh. Nunnak cu thim ko. Nun na thlang rawh. Nunnak cu thim ko. I fate malsawm rawh. Na fale kha thluachuah pe hna. I pasal malsawm rawh. Na va thluachuah pe tuah. I nupui malsawm rawh. Na nupi thluachuah pe ko. I tute malsawm rawh. Na tu le na thluachuah pe hna. I chungkua malsawm rawh. Na chungkhar thluachuah pe hna. Hallelujah. Amen. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu puang rawh. Bia cu phuang ko. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu puang rawh. Bia cu phuang ko. Hallelujah. Amen. He natnak vang hi ka thi dawn lo. Hi zawtnak ruang ka thi lai lo ti. Hmu theitu ni rawh. Hmu kho tu si ko. Lal Jesuh ah cun. Jesuh Khrih ah cun. Tidam kan i ta. Dam cangmi ka si. Hallelujah. Amen. He sual avang hian. Hi sual ruangah hin. Ka che dawn lo. Ka rawk lai lo. Lal Jesuh vangin. Jesuh Khrih thawngin. He sual atang hian. Hi sual ṭemlawnnak chungin. Ka chuak dawn a ni. Ka luat lai. Nun na thlang rawh. Nunnak cu thim ko. Mai mi ching chungin. Mi chim hna usih. I ding ang ule. Dir hna usih kan zapi. Kan zapi in dir hna usih. Kan ṭawngṭai dawn a ni. Thla kan cam hna lai. Kan ṭawngṭai dawn a ni. Thla kan cam hna lai. Huaisen takin. Hallelujah. Amen. Zawlei ni thu puang dawn ni. Prophet na si na phuan lai mu. Zawlei ni thu puang dawn ni. Prophet na si na phuan lai. Zawlei ni thu puang dawn ni. Prophet na si na phuan lai. Hallelujah. Amen. Amen. Ka ṭawngṭai sak hmasa dawn che. Thla kan cam piak hna lai. Loi ding ro. Kha rak i tim u. An chia zong zong. Chiatsernak vialte. An chia zong zong. Chiatsernak vialte. In nu le pa te an chia lo lo to na cheu zong zong. Nu le pa nih chiat an sermi vialte. Ṭawngkam chia lo man khum to na chin che. Biachia khan manmi vialte. In chung kawm to zong zong. Nan innchungkhar ummi vialte. Jesuh Khrih min in. Tuna kan phel vek e. Atu ah ka phoih dih. Tuna kan phel vek e. Atu ah ka phoih dih. An chia in. Chiatsernak nih. Idin ah rorel su seh. Nan inn cungah khan bia ceih ti hlah seh. Chiat tein. Chiatnak nih. Idin ah rorel su seh. Nan inn cungah khan bia ceih ti hlah seh. Kha natna vang khan. Kha na zawtnak ruangah. I thi dawn lo. Na thi lai lo. I dam le dawn. Na dam ṭhan lai. Krista vangin. Ṭha ruangah. Nun na thlang rawh. Nunnak cu thim ko. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu puang rawh. Bia cu phuang ko. Bia cu phuang ko. I fate malsawm rawh. Na fale thluachuah pe hna. I nupui pasal malsawm rawh. Na nupi na fa thluachuah pe ko. Na chungkhar thluachuah pe. Zawlnei ni. Prophet na si. Thu puang rawh le. Bia cu phuang ko. Phuang ko. Phuang ko. Phuang ko. Thu puang rawh le. Phuang ko. Phuang ko. Thla cam tuah. Thla cam tuah. Hallelujah. Amen. Amen. Ṭawngṭai rawh. Thla cam tuah. Thla cam tuah. Ṭawngṭai rawh le. Thla cam u, thla cam u. Thu phuang rawh. Phuang ko, phuang ko. Thu phuang rawh. Phuang ko, phuang ko. Phuang ko, phuang ko. Hallelujah. Hung puang ro le. Phuang ko, Malsawm ro le, malsawm ro le. Hallelujah. Thluachuah pe ko. Hallelujah. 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 Praise malsawm ro. Kan Kawlram pumpi. Kawlram ka thluachuah pe, na chungkhar thluachuah pe. In ram Myanmar ngei khi an sui lo sa thei lutuk. Nan chuak i nak nan ram hrimhrim chiat nan ser tuk. Chiat nan ser tuk. America, American ho chuan. America ram nih cun. God bless America an ti thin. God bless America, America Bawipa Kei nih cun Myanmar hi an chia kan lo. Kan nih cun Kawlram hi chiat kan ser cu teh. Malsawm ro. Thluachuah pe. Malsawm ro. Thluachuah pe. Malsawm ro. Thluachuah pe ko. Hallelujah malsawm ro. Amen. Thluachuah pe ko. Malsawm tlat ro. Thluachuah pe ko. Hallelujah amen. Amen. Hallelujah malsawm ro. Thluachuah pe ko. Thluachuah pe ko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah amen. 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 Mi sak lo suan ka sak a di to ro. A dermi nih ka ṭhawng ti ko hna seh. Mi sak lo suan ka sak a di to ro. A dermi nih ka ṭhawng ti ko hna seh. Hallelujah. Amen. Amen. I ma Goliath thang harsa ta um mai thei. Na hmai ah khan Goliath bantukin Goliath thang harsa ta um mai thei. Goliath tluk i a nganmi harnak na ngei men lai. Ka che dawn ti su. Sihmanhseh ka rawk lai ti hlah. Kan ne ngei dawn a ti tu ro. Ka tei rim lai na ti awk a si. Hallelujah. Amen. Nunnak thlang ro. Nunnak cu thim ko. Nunnak thlang ro. Nunnak cu thim deuh. Nunnak thlang ro. Nunnak cu thim ko. I ma harsat na lian tak a um ang. Na hmai ah Goliath tluk i a nganmi harnak a um men lai. Zan in ṭawngṭai zan a ni. Tuzan in thla na cam zan a si. Hallelujah. Amen. Amen. Ṭawngṭai zan a ni. Thlacam zan a si. Kan zai hruaitu te ron cho se. Hruaitu rak kai tuah u zaangfah tein. Ṭawngṭai zan a ni. Thlacam zan a si. Hallelujah. Amen. Amen. Jesuh min sunglawi an theih ah. Jesuh min sunglawi nan theih ah ti Rulhreu thawngnak cu an zam dih. Rul te thil ti theihnak cu. Hallelujah. Amen. Tha Hallelujah. Amen. Nunnak thlang rawh. Nunnak cu thim ko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. I chungkua ban sawm rawh le. Na chungkhar thluachuah ko. I chungkua ban sawm rawh le. Na chungkhar thluachuah ko. I fate ban sawm rawh le. Nan fale thluachuah pe hna u. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesuh min sunglawi ti tang chorus. Chorus. Thawngnak cu an zam. Ano Harnak an pek lai siseh ti hlah u ka tei cang teitu ṭhawnnak na lei ah ṭan ahcun vawlei dawtnak fahnak ti le chunglei mitmei bang zam hmanseh an ṭhial dih lai Jesuh min ṭhawnnak Amen. Hallelujah. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam. Lo la la la. Hello, thil sa le na Thiang Thlarau a za long, Thiang Thlarau a za long. Thlarau thil sa le na Thiang Thlarau a za long, Thiang Thlarau a za long. Thlarau thil sa le na Thiang Thlarau a za long. Thlarau thil sa le na Thiang Thlarau a za long ko, Thiang Thlarau a za long kan um ko. Dawtnak ruangah zeizat dah lungrethei le harsatnak in thawkthum kum misifa ah damnak theinak ngei lo Jesuh dawtnak kan mi hna zongah kan damnak na lungdong hlah Jesuh an dam. Sunglawi an theih. Jesuh min sunglawi an theih ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam i mah lei zo law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei. Chibai la buk zel ang, a la zai zel ang. Jesuh min sunglawi an thei a. Jesuh min sunglawi an thei a. Rulhreu ṭhawnnak cu an zam i, mah le zo lo na nunnak Bawipa men. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in tei na dam lai. Vawlei nih harnak an pek lai. Vawlei nih harnak an pek lai. Siseh ti hlah un. Ti hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei ah chan ahcun. Vawlei zawtnak fahnak ti le chunglei minmei bang zam hmanhseh, an ṭial dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Hallelujah. Jesuh min sunglawi an thei a, rulhreu ṭhawnnak cu an zam i, van ei zo law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in tei na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat dah? Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 30 kum riat miseng pa dam Hallelujah! Lal Isuan ti theih lo a nei lo. Amen. Isua vangin i dam a ni. Isua hmingin i dam a ni. Jesuh Khrih min na dam cang. I dam a ni. Hello. Isua hmingin i dam a ni. Jesuh Khrih min in na dam cang. Kum 12 chung thi a chuakmi. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tong i a Hallelujah. Amen. Puan ki tong lungawṭawmnak ngei ti hlah u, ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin a zawtnak cu a dam cang lai. Amen. Jesuh min sunglawi. Jesuh min sunglawi an thei a, rulhreu ṭhawnnak cu an zam i, van lei zo law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in tei na dam lai. Hi zia hla sung ngaimi unau. Hi zai hla sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in Hallelujah. tawng law zumhnak in Amen. Hallelujah. Amen. Lungthin dihlak in au law, David fapa ka Amen. zaangfah tuah. Hallelujah. A kut ṭhawnnak Amen. in na dam Hallelujah. cang lai. Amen. Jesuh min sunglawi an thei a, rulhreu ṭhawnnak cu an zam i, Vai zo law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in tei na dam Hi zia hla sung ngaimi unau. Hi zai hla sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak Na kut in. Na kut in tawng zumhnak in thlacam. Na lungthin. Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah. A kut. ram le hnam tan kan ṭawngṭai anga. Kan ram le kan miphun caah thla kan cam hna lai i. America su bawlhhlawh viau ma seh. America i hnawmtam ngai ko hmanh seh. God bless America an ti ṭhin. America Bawipa nih thluachuah ko seh an ti tawn. Mal an sawm ṭhin. Thluachuah an pek tawn. Keini cu kan ram kan soisel a. Kannih cu kan ram kan thangchiat. Hnam le hnam kan i soisel a. Khat le khat kan i do hna i. An chia kan i lawh ṭhin a. Chiat kan i serh hna i. Satan an ram a rel a ni. Satan nih ukhruainak. Cu an chia zong zong cu ṭawngṭai kan phel anga. Cucaah cun rawhralnak vialte God bless Myanmar. God bless Myanmar kan au Lalpan lai. kan ram malsawm rawh seh. Bawipa nih kan ram thluachuah pe ko seh. Lalpan kan ram ti dam rawh seh. Bawipa nih kan ram thluachuah ko seh. Ṭawngṭai nan san in a poimawh deuh cu. Tuzan thlacamnak biapi ngaimi cu. Lai unau ten. Lai unau hna nih. Falam unau te mal kan sawm anga. Falam unau hna thluachuah kan pek hna lai. Tedim unau te mal kan sawm anga. Tedim unau hna thluachuah kan pek hna lai. Matu unau te mal kan sawm. A dangdang thluachuah kan pek hna lai. Matu unau te Matu unau thluachuah kan pek hna lai. Mizo unau te mal kan sawm anga. Mizo unau thluachuah kan pek hna lai. Ka soi kim seng lo ang. Kan chim cawk lai lo. Falam unau te poin. Kan Falam unau hna. Tedim unau te poin. Tedim phun hawi le hna. Lai unau te. Lai phun hawi le hna. Matu unau te. Matu phun hawi le hna. Mizo unau te. Mizo unau hna. Mal kan i sawm ang. Thluachuah kan i pek hna lai. Hallelujah. Amen. Mal kan i sawm ang. Thluachuah pe hna Hallelujah. Kan sipai te in do ma seh. Kan ralkap le i do hna man seh. Heta tang in mal kan sawm ang. Hika hmun in thluachuah kan pek hna lai. Nunnak kan thlang ang. Nunnak cu thim hna usih. Pathian ram lo thleng ro seh. Pathian pennak rak tlung ko seh. Hallelujah. Amen. Le ṭawngṭai ang le. Amen. Thlacam hna usih. Thlacam hna usih. Mal sawm ang le. Thluachuah pe hna usih. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Bawipa kan Hallelujah. Lai phun hawi le vialte hna. Hallelujah. Kan phun hawi kan Falam u le nau hna. Kan Tedim u le nau vialte hna, Matu u le nau hna. Kan Lai phun le hawi le vialte hna. Soi mai kan ei bol in hiat kha. Hallelujah. I lo soisel thin te kha mal sawm ang. Hallelujah. Hallelujah. Malsawm nangmah malsawm rawh Lalpa malsawm ang seh. Malsawm rawh Lalpa malsawm ang seh. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. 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 Thluachuah pe u, thluachuah pe u, thluachuah pe u. Amen. Malsawm rawh, malsawm rawh, malsawm rawh. Thluachuah pe u. Hallelujah. Amen. Amen. Myanmar ram malsawm rawh. Kawlram kha thluachuah pe tuah. Hallelujah. Amen. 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 Kan ram hi a dam le dawn ti rawh. Kan ram hi a dam ṭhan lai. Kan fale hi an dam dawn. Kan fale an dam lai. Kan vawlei te an dam dawn. Kan fale an dam lai. Falam unau te mal ka sawm e. Kan Falam hawi le hna Lai thluachuah unau te mal ka sawm e. Kan Lai hawi le thluachuah hna u. Mizo unau te mal ka sawm e. Mizo hawi le thluachuah pe hna u. Tedim unau te mal ka sawm e. Tedim hawi le thluachuah pe hna u. Zomi unau te mal ka sawm e. Zomi hawi le thluachuah pe hna u. Matu unau te mal ka sawm e. Matu hawi le thluachuah pe hna u. Karen unau te mal ka sawm e. Karen unau thluachuah pe hna u. Hallelujah malsawm rawh. Thluachuah pe u. Hallelujah. Thluachuah pe u. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Lalpa Myanmar malsawm rawh seh. Bawipa nih Kawlram thluachuah pe ko seh. Bawipa Myanmar malsawm rawh seh. Bawipa nih Kawlram thluachuah pe ko seh. Lalpa Myanmar malsawm rawh seh. Pathian nih kan ram thluachuah pe ko seh. Lalpa Myanmar ti dam rawh seh. Pathian nih kan ram thluachuah pe ko seh. Damter ko seh. Pawisa thaw reng chung sin. Phaisa tampi thaw ṭung in. Kan soisel char char thin. Kan thangchiat peng ko rih hna. Pawisa kan thaw tam thei lo a nih pawhin. Phaisa kan pek kho lo si man kan sawm tawn a ni. Thluachuah pek hi. Hallelujah. Kan tuah awk a si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpan ta thawk kan a lio. Bawipa nih rian ṭuan ko he. Kan ram a ti dam le dawn. Kan ram a dam ṭhan lai. Amen. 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 Chin unau te kei pumkhat zel dawn. Chin miphun kan lungrual lai. Chin unau te kei pumkhat zel dawn. Chin miphun kan lung a rual ṭhan lai. Hallelujah. Amen. Kan i hmangaih zel dawn. Kan i daw chin lengmang lai. Kan i rem zel dawn. Kan i rem chin lengmang lai. Kan ṭang ho zel dawn. Kan i rem chin lengmang lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Lalpan hna thawk tlat a ni. Hallelujah. Amen. Vawlei nih harnak an pek lai ti le. Vawlei nih harnak an pek lai. Vawlei nih harnak an pek lai. Siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei ah ṭan atu. Amen. Vawlei zawtnak fahnak ti le sung le minmei bang za hmanhseh an ṭhial dih lai Jesuh min ṭhawnnak Amen. Jesuh min sunglawi. Jesuh min sunglawi a thei ah ṭhawnnak cu a zai. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in kei na dam lai. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭan atu. Vawlei zawtnak fahnak ti le chunglei mitmei bang za hmanhseh an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zak dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Amen. Hallelujah. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in kei na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat dah? Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsa ngai in zawtfung kum riat miseng pa dam cang. Theidan ngei lo Jesuh dawtnak. Theidan ngei lo Jesuh dawtnak. Kan pumsa zongah kan damnak. Na lungdong. Na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Amen. Amen. Jesuh min sunglawi. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Amen. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut. Bawipa tuzan ah hin na pennak cu na mi hna sin a tlun caah kan i lawm. Khat le khat dawtnak rak tlung ko seh. In rem na te lo thleng rawh seh. Khat le khat kar ah remdaihnak um ko seh. Sual na thawh tlung zel seh. Sual rianṭuannak vialte lo dih hna seh. Pathian ram cu lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak ṭum ko seh. Keimah nih a bul ṭan ang che. Kanmah hin hram bun ko cang. I vanram capi Na vancung pennak tawhfung na kan pek i hong thei turin hong kho dingin i thuang co thil soi turin min ran pui ang che. Na bia ning bantuk i bia phuang chim dingin rak kan bawm ko. Ka ṭongkam in Satan a kong a hon ṭhin. Kan bia chim in Satan zong a hon tawn. Ka ṭongkam in thlarau thil in kong hon to zawk rawh seh. Kan biachim zong nih hin Thiang Thlarau a kawh tawn. Ka ṭongkam hin ka dihna thlarau thil in kong hon rawh seh. Ka biachim in hin kan innchungkhar ah Thiang Thlarau cu ko seh law hon piak ko seh. Sutu suan Lalpa min sirtir seh lang che. Cuticun Bawipa kan cawnpiak zungzal ko. I min kan fak a. Na min kan in thangṭhat ko. Lawmthu kan soi a. Lawmhnak bia kan in chim. Jesuh min kan dil e. Jesuh Khrih min in zaangfah in thla kan cam. I ṭhuang le. Ṭhu hna usih. Lalpan mi tam tak a khoih cheu a. Bawipa nih mi tampi an tongh hna. Sihmanhsehlaw tuzaan ah cun khakha Bawipa nih a kan hruai ning a si. Thaizaan a donghnak a um lai. Zarhpini chun zong hika hin thawngṭha a chim ding ka si. Naktuk zan ah Pathian a thawh nasa le zual ko kan in beisei nga. Thaizaan ah Pathian rianṭuannak khuaruahhar Zan dam na cang ka ṭawngṭai sak rih lo te poh. Tuzan bantuk i thla kan campiak rih lomi hna nan um. In ho hun ah in damnak kha lo chiang ula. Sihmanhsehlaw inn nan phak tikah nan damnak kha rak fiah u. Naktuk ah min hrilh anga. Thaizan ah kan fianh ṭhan te hna lai. Last night ah ka ṭawngṭai sak dawn cheu ni. Thaizan ah biatak tein thla kan campiak te hna lai. Lalpa hian damlo min ti dam dan hi chili a um a. Bawipa nih damlo a kan damh ding hi phun li an um. Voi khat ah ti dam hngal na cang an um a. Cikhat lo i a dammi an um i. Pakhat le cu. Pakhat cu. Khoi non le ngai an ni. Tawngh ṭhan a haumi an um rih. Mitdel Jesuh na ṭawngṭai khan. Mitcaw Jesuh Khrih thla cam tikah. Thing kha mihring ka langin a hmu a. A dam ning kha minung thingkung kal bantukin a hmuh kha. Mihring kha thing ka langin a hmu a. Minung kha thingkung a kal bantukin a hmuh hna. Jesuh meuh pun a khoih nawn le a. Jesuh Khrih pi hmanh nih khan voi hnih a tawngh ṭhan. A dam na cu lo chiang ta ni. Cuticun a damnak kha fiang tein a hmuh ṭhan. Cu ka Mi cheu cu ka na le an ti ṭhin a. Ka dam i ka zaw ṭhan an ti tawn i. Khoi nawn le nan can lo vang ani a. Tawngh ṭhannak an hmuh lo caah a si. Cucu nih ka in zawh ṭhin. Cucu kan hal tawnnak a si. Pakhat le cu. Pakhat dang cu. I mit kha. Na mit kha. Silom dil ah va sil rawh ti a. Silom tidil ah khan vai i ṭawl a ti. Ti tur a hril a. Tuah ding a chim i. An ti ve len dam ani. An tuah ti lawng an dam ve. Naaman a pawt ti tur an hril a. Naaman zong kha tuah ding a fial i. A ti ve le dam ani. A tuah lawnglawng a dam kha. Ti tur min pek kan ti ve le. Tuah ding a kan pek kan tuah tikah. Dam kan um ṭhin. Damnak a phan tawn. Zanin ah pawl Lalpan ti tur min hril a. Tuzan zong ah tuah ding a kan chim cang. Kan ti ngai ṭhin ani. Na tuah kha na rian si. Pakhat le cu. A dang cu. In khawm lai pon dam ti in hre lo. Khawmh lio zongah ka dam ti na hngal lo. Kal son to hnu ah. Haw hnu ah. Ṭin hnu ah. Dam ani ti an kha cho an um ṭhin. Kan dam tiah an i thei ṭhan. Phar sawm te kha. Phar pali hna kha, a phar pahra hna kha. Sawm. Pahra. Isua bul an um lai khan. Jesuh Khrih sin um lio ah khan. An dam ti an hre lo. An dam an i hngal lo. An kalson hnu an hria. An chuah hnu an hngalh. Pakhat te lo kir le ni kha maw? Pakhat te lawng a rak kir kha mu. Cu va su in haw ve le a. Cucaah nan ṭin bakin. Dam ani ti in hrian um dawn a. Dam ai hngal min um de lai. Cutiang cun Lalpa na thawk tlat a zan. Cuticun Pathian nih a tuah tawn. Nak tu kan hung kir lai tawn ya. Thaizan rak i ṭhan lai mu. Pakua kir lo ang kan i lo tur ani. Pakua bantuk si hlah nan dam tikah pakhat bantuk rak i ṭhan tawn u. Ka ngaih poimawh em em cu. Biapi ngai ka ruahmi cu. Ka lo soi a kan hruaitu te bula pawh. Hruaitu na sin zong ka chimh cang hna i. Tunlai lai hla ka ngaihthlak nasa ta vang hian. Lai hla ka ngaihthlak nasa ta vang hian. Tu lio hi lai hla kan sak ngai ruang ah hin. Ka YouTube ah hian in Burma Myanmar in do in kap ringawt hi um a. YouTube ah hin Kawlram lei i dohnak raltuknak lawnglawng hmu in um. American ho chuan. America pawl nih cun. God bless America an ti. America hi Bawipa nih thluachuah seh an ti. Kan cu kan i soisel char char. Kan nih cu khat le khat kan i thangchiat lengmang. Kan ram hi mal kan sawm tlat dawn ani. Cuti si loin kan ram hi thluachuah tu kan pek awk a si. Kan ṭong kan thlak dawn lo ani. Kan holh phun thleng hna usih. Hallelujah. Amen. Pathian aw mang in kan ṭawng tlat dawn ni. Pathian holh in holh hna usih. Jesuram le hnam lampang kan khoih tlat ani. Tuzan cu ram miphun kong kan hun chim pah tawn i. Hlim taka lam zai ho ka cha kha. Nuam te le thanuam te i lam ṭi ka duh ngai nan. Lam tual po zau he. Lam tual zong kau ngai ko i. Halkha ram ah mah heta ten thu an lam tho nia. Halkha hmanh ah hin cung an rak kai va si ko. Thalai te America emaw Malaysia piang te kha chuan in khelo mai thei a. Malaysia a chuak mi ngakchia ni mino nin thei men lai lo. Chin ho chun Lalpa kan fak nasa thin ania. Laimi nih cun Bawipa kan thangṭhat taktak ko dakaw. Nu le pa non chuak anga. Nu le pa nan rak chuak lai i. Eng la sak don chu ka lo. Ni hla kan sak lai ka hngal lo. Thalai pa non chuak anga. Mino nan rak chuak ve lai i. U Marem a pawl lam anga. Marem zong ka lam lai i. Cun Ma Philip pawl lam anga. Ma Philip lam ve lai i. Sia Thleng a pawl lam anga. Sia Thleng lam ve lai. Lim takin Lalpa kan fak dawn ani. Thanuam in Bawipa thangṭhat in lam hna usih. Tuzan ah hin. Kan kohhran ti um lo va. Na Khrihfabu e Khrihfabu ti um lo. Keimah nih hnam ti bik um lo va. Hnam miphun tling le um lo. Krista ah in lungrual in. Khrih Jesuh ah pakhat kan si ti hngal in. Kha kha hot deuh in aw. Kha kha. Lampui theih turin aw. Hlip-hlau ngai in. Hot ci lam ci. Aw van nuam em kha a hot lo cun a ṭha lo a. Ai nge niang. Van Zion, oh Van Zion ka hria. Okay. Van Zion timi kha kha salai maw? A thei thei cu lam vek tur ani. Oh. Sailo pa lam dawn em? Alam khomi lam nau Lam dawn bawk e Sailo pa po. Bawipa thangṭhat lam nau seh. Lim takin kan lam dawn ni Lalpa fak ang aw. Van Zion fanu fapa rual hna. Van Zion fanu fapa rual hna tho usih, Bawipa thangṭhat usih, kan thazaang tila chuah i la usih, kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi thangṭhat tlak Jesuh Khrih. Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat sin u cungnung bik Bawi. Sang sinah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian kha Pathian cu hlawt sin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat sin u sih. Mi cheu nih thangṭhat u lo hmanhseh, Kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion Cathar sa in kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Thangṭhat hi a ṭha bik. Oh, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhatnak Jesuh Khrih. Jesuh Khrih. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat sin u cungnung bik Bawi. Sang sinah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawt sin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong. Bawipa cu thangṭhat sin u sih. Kan damnak kan sibawi ngam bik le. Kan sibawi ngam bik le. Thangṭhat kan biaceih bawi ngam bik. Kan dam kan luatnak thangṭhat. Luatnak Bawi cu thangṭhat u. Oh, kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat dah. Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat sin u cungnung bik Bawi. Amen. Hallelujah. Sang sinah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawt sin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong. Bawipa cu thangṭhat si. Van Zion fanu fapa rual hna. Van Zion fanu fapa rual hna. Tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang. Tiang chuah in la u sih. Amen. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Pathian thangṭhat hi a ṭha Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Oh, thangṭhatnak Jesuh Khrih. Jesuh Khrih. Thangṭhat u, thangṭhat. kan caan kan dihter lai mu. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak cu a tlang thiang ah ra i thangṭhatnak ai hrawmmi a thawngṭha profet nan si tiah kan theihter ṭhanmi thawngṭha ai hrawmmi lamhlat lamnai nan dihlak cungah atu le zungzal in um camcin ko seh. Amen.